Baba o, baba o, baba o. Mu ẹkpo, mu ẹkpo, mu ẹkpo. Koyo, ah, I'm proud of you. Uwa mose. Yeah, that's my little sister. Eh, this is one of my cars. Yeah. Koyo, baba o. Wa be wa o. Hi, Papa. Ah, oh yeah. Oh, yes, sir. Iwa nọ. Ọ gua tie brother. Ọ wẹ ọna papa. Don't worry. Koyo, okay, wa rrie? Iyo wa. Eh, okay. La wi moto na ni drop you now. Ọ ma te ta wẹ irẹn la vbe amẹ gba gbe wo ma na. Ọ sẹ egbe iyọn wẹ gbe. Ah, wẹ dẹ ona gu ọtuẹn guan yeye. Ọ te a sẹ dẹ a? Ko. Ko. E family wẹ ru. Wa bẹ ni mẹ rre, mẹ wa ma ni mẹ rre ra de. Wa ma ni mẹ rre ra de. Yo. Yo. Vbe iran vbe ye? Oh, yes, sir. Now, brother Papa, ga. Owa ne uwa na je owa. Ah, okay, ẹgele we. Ah, uwẹ wa rrie owa na? Te wẹ ne ima gba vbe stroll ladian na, na vbe rhie emwi na, you understand? Brother, ọ wẹ ne u mu irẹn tuorre emwa ghe emwa na, ọ wẹ irẹn, ma tuorre. Wẹ, ẹ worry, ẹdọvbe. Ẹdọvbe, okay, no problem, no problem. No problem, no problem. I'm still around. I will get in touch with you, okay? All right. Koyo. Wa fẹ ko ẹn, uwẹ baba vbe je do. Ah, Baba, wẹ rre dia? Ya rhulẹ miẹn avbe ọse ọmwa ẹvbo dọ. Ẹhẹn, ma. Ya yo. I check avbe ọse na so. Ọmọ ni a rre na. Wa ko. No problem, sir. Bye, sir. Hẹ, ọ ẹkpo ya mẹ rrọọ o. Bọ gba ẹkpo fun moto. Ẹhẹn, bọ, bọ. Ẹhẹn. Ye obọ wẹ wo nẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn, wẹ. Good son. Iyọnọ. Ọmọ a gbe vbene imẹ gbe, ke wa rherhe mẹ. Iyọnọ. A ku ẹbe, wa hin otọ, wa hin otọ, wa kpẹ wọn. Mọ ukhu mwẹ. Ẹko ya fẹrẹ ne ẹvbo a. I will tell you. Baba. Ee. Yo. La vbe wẹ ne okpia ru owa. Wẹ ne ru owa. Ẹ, wẹ ne okpia. Amo wẹ. Ẹ. Ah. Mata, ami ta iwẹ. Ada wa kpana, ada wa kpana zẹ, ma rere. Ata mu ni, wa bẹghe ọkẹ, ori awujọ. Wa vbe fi unu wa mẹ, ma ye vbe ra ẹre wa. Ọni hin mu na kọ na, ọ tọ li mẹ nene. Ọmọ kọ. Wait, wait. Wetin dey scratch you? Wetin dey scratch you? Ọ tọ nọ, Michael nọ. Ẹ, ọba, wọ tọ nọ. Ẹ wa hia. Ẹ, ikhuo na ya wa mẹ te, ẹ wa hia lọ. Wọ tọ nọ. Ọ tọ nọ, ẹdọ vbe ne u ghi conquer. Carry corn stick, stick and scratch am. Ọ miẹn. Ọ miẹn. You go take. Ẹ wa. Wa bag. Madam, ne wa ni yoro na, mẹ na wa hia lọ, vberriọ, igho kherhe ne ovbi mwẹ, wa miẹn miẹn. But wa khin wẹ? Okay, wa khin wẹ? Ọsa o. Igba wetin? Igba ba. Ka wa gua. Ọ na toto nọ. Erha uwẹ ye ne wa miẹn vbe moto. Igho hẹ ọ lele kẹ do a dee. Ugbaba kẹ bẹbẹbẹbẹ, wa do miẹn igho. Wa miẹn igho lele, wẹ kpọ, wa rri, wẹ kpọ kpia vbe. Then you go, ama mẹ, a mu ya gbo rre na, a mẹ wa gbo kpa ta vbe. Ọ mẹ ru wa ya, ya gbo na tọ. He can't scratch it for you. Or you go to somewhere else. Ere gari ayo a. Ẹ gba. She's going to marry a good boy, a good girl. Wa, ẹ ro wẹ ye wẹ hia marry. She will marry a good girl more than you. Ẹ ro wẹ. Ọ mẹ bu mẹ la pẹ mi. A wẹ. Ẹdẹ, ẹdẹ, u ka mi, ẹdẹ, ẹdẹ, wa, mi na mi se, wa mi gbo ẹ. Na be careful, never. Uwẹ ra re ma, wẹ guan, na re vbọ? U la, Rita. Oko, ere wa ye ibeke ne wa miẹn ẹghẹ na. Elọkun wẹ wa mwẹ sẹ, ẹghẹ na tọ. Ere gbe ra yi ka hu. Ifi obọ keke, then ya sa gbo. Ẹ na gbo egbe wọ nẹ, elọkun ke, avbe egba nọ. A ya ikhuo vberriọ. Ẹ to vbe hia rre wẹ ma wẹ. Ẹ to vbe ghi nọ sẹ, mo ba, wẹ na mẹ rọ na, I ya wẹ nọ keke. Ọni vbe fi mẹ. Weather dey o, weather dey cold. Ma jẹ miẹn hiẹ nian. I've changed my mind. I swear, I swear, I swear. Got my own with you. But mẹ vbe kọn, me have the computer there. A mẹ rọ, ọni fi. Fi obọ wa rre, wẹ, a mẹ gbe, a sẹ mẹ wẹ ni a gha tọle, mẹ, ọ wẹ wa dọ zua, ẹ te mẹ una, ne ya rhie egbe ra ye kẹvbo, ne ya ru unu kẹkẹ. Ọ kẹ dọ re, ọ kẹ dọ re. Si owa. How far now? Ahọn, wẹ na wa fi oyin wa mẹ vbe oyan dee na, ya ye wẹ ya ma. Ya ma. Okay. Te do miẹn ọmọ ne ima ta, te u gu ẹvbo. Ọna hin, ma ga vbe owa do ya sasa. Okay. How far now? Yeah, good. Ni a te tama. Vbọ nia khin? Ke a gele papa ya drop me. Eh? I na ghi miẹn vbe. Baba no ghe tie papa. Eni igho ọre brother Amogu. Ẹ tie papa la o. Ọ ya rre igue, ọ ya answer papa. Now he has arrived. Okay? Sẹ iyan. Igho ne u gu mwẹ guẹ guan, I kakabọ wẹ mwẹ. I ghi vbiẹ rhunmwuda ẹre, ya wa vbiẹ, brother Amogu, brother Amogu, ẹ i mina mẹ. Hey! I wẹ mwẹ kakabọ. Hey! Isi uwẹ rre uwẹ wa vbe ye. Ọ ghe ne ima wa ya rhie lift ne uwẹ vbe ẹdẹrriọ. Uwẹ te ye, u miẹn vbe. This one weak me o. No let am weak you, babe. I love you, brother. Ah, uwa love ne baba. My sister. Wa gu mwẹ guẹ guan. You need my father. I love you. U mwẹ lucky sha. Uwa kakabọ mwẹ lucky rhunmwuda ẹ i mwẹ girlfriend ọkpa vbe village na nọ ya rre. Ẹ ya gu ẹguẹ guan. Vbe ima vbe drop wẹ vbe ẹdẹrriọ, wẹ gha miẹn ne ọ ya rrie wẹ. Baby. Ọni rhie ma ghẹ, ẹmwẹ uwẹ wa vbe rre iyọn rriọ. Ẹmwẹ a tẹ uwẹ. Ẹ, wẹ rhie agbẹ. Wẹ wẹ ne a dele ne uwẹ. Ke nọ kpe wa mu ẹvbo do wẹ friend nẹ no. Ah, wọ ni nọ kpe. My brother, u wa mu mwẹ. U wa mu mwẹ. Wẹ ghe papa, ọ na rre papa. Hey, ọ na rre papa, papa. Ne ima wa tota na, ma tie papa ya do adọ na gi ima, do adọ na gi ima. Ọ na do tua ọnii a lele ima khian. A na tie ima three wise men vbe ẹghẹ nii. Wẹ ghe papa, imẹ kene papa wa jore, igho na wa kpọkua. Ọni ọkpa ruẹ na, I wẹ ẹghẹ ne ima tie papa, ma wẹ papa. Move! Papa ghi move. Ugbẹn so papa vbe wa vbe gualọ etẹn ra rhie ẹmwẹ ni vbe ya dee, ima vbe gie ọnrẹn. Papa, I gie na ikpe ga na. I wẹ, papa! Ẹ ghi yeke. A ta dẹnẹdẹ, dẹnẹdẹ so. Ẹo! E papa mobọ wa ru na na miẹn wẹ igho na wa kpọkọ ẹre na. Ghẹ vbe ẹdẹrriọ na. Ẹ igho rre gha gualọ, na gualọ 20,000 ẹka. Ẹ tọ kan mwẹ o, mẹ vbe mẹ je, papa ọ ma gbọn o. Ẹ ti mẹ dread papa, mẹ dread papa. Igho ghe ni, igho ne zuọ zuọ mẹ tie ọnii ye. I na wẹ 20,000 ka vbe dẹ, ọ na gbe mẹ, gbe mẹ. Ọ ma gbe papa. Abẹ wa yan yan rrie. Wa ta ye mẹ wẹ te papa. Ọ rhie isan, he shit or chop. He chop shit. Wẹ sha vbene imẹ ye o. Ẹhẹn. Rhunmwuda, de papa ma na yi isan, de ma na chop shit, eh? Okay, wẹ ghẹ vbe ẹdẹrriọ na na, ọmwa gha gu vbe ẹdẹrriọ. U na ye gue papa na gualọ emwi kherhe rhie nọ. Ke, ọmwa gie papa bu ima rre na, ma miẹn nene igho 20,000 naira rre. Ka na, ọhọn nọ rhie azigho, ọhọn nọ rhie anything, ọni ma kan mwẹ, rhunmwuda, vbene imẹ wa ye na, ọhọn nọ rhie azigho, ọ ma kan mwẹ because life ne wa ye na, mẹ wa like vberriọ ni, rhunmwuda, ọrọre vbe etẹn do wẹ, a ma fe, ovbi ọguọmwa, ẹse ọmwa yi ko. Imẹ a ta na, ovbi ọguọmwa si ọmwa yi ko. Ọ na si wẹ yi ko. Ọ si ọmwa yi ko nẹ, my brother. Hey, ọ si wẹ yi. Amowiẹ, te I wa mwẹ igho. E front seat ni mẹ ya lele ọmọ rhọkpa ko. Imọto ọghẹ ne imẹ wa tota e front seat. Ya wẹ snatcher. I wa wẹ snatcher vbe odaro imọto ọghẹ ni front seat ni. Yes now, iju ẹre ọkpa ba do wa vbe owa. Uwẹ ya charge phone. Ọ ma mwẹ mẹ te mudia na, mẹ rrie owa nẹ. Mẹ rrie owa nẹ, mẹ rrie owa nẹ. Ite wa zo. Amowiẹ. Okay, later, later na wẹ mi ba mẹ vbe owa. Oyo. Yeah, well, yeah, I hope everything's okay. Ọmọ, ọtẹn mwẹ ne I tama wẹ. Na sẹtin ta wa na, odẹ na khin na na. A sẹtin ta. Uwẹ ya wẹ ne u do dẹ egbe evba mwẹ vbe iyọ vbe irẹn gu de. Ọ nẹ sẹ na mudia. Okay, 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 ta, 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 ta. Ẹghẹ ni mẹ, u ma na mwẹ igho ne u na tie aro ne u ta yọ mwẹ re. I na wẹ I khian sẹtin lele ovbi ogbe sẹlẹkẹ vbene u ye ladian. Ne I na ya mẹ yan wẹ ru wẹ ni kpanọkpanọ, ya wo wẹ. Eni gberra nẹ anyway. Iwinna esu wa nọ, ivbi ẹvbo ghi je mwẹ, ọ viọ odẹ mwẹ, my village people iran gha gu mwẹ, imẹ gha gu, iran gha guan yọ mwẹ kẹ la wo wa. Eni gberra nẹ, eni gberra nẹ, eni gberra nẹ. Ya wo wo, gi ima vbe wẹ dẹ egbe arọ, ima dẹ egbe arọ, zẹ vbe ọse, ne ima ku, ne ima ru emwi, ma biẹ nẹ. Emwi nọ khin. No, no, ẹ worry, ẹ worry. Wẹ wẹ vbe ẹghẹ ni, I te wa wẹ mwẹ wẹ. But eni gberra nẹ anyway, na do ye nọ sunu nodẹ rre. But ọkpa nọ, iran wẹ rre iran ya si ẹmwẹ ta. Imẹ girlfriend mẹ, I'm in a serious relationship. You understand? So, ma te ya tu egbe zẹ vbe, sẹ na egbe ẹghẹ nọ kpẹ, you understand? Ah, u mwẹ serious girlfriend ni? Yes. Emwi rrọọ vbọ nọ? What? Okay, go ahead. Serious relationship ni u khian. That is to say, emwi rhọkpa ma rre mọ nọ. Emwi rhọkpa ma rre. Dede, wẹ i gu tell me serious girl. Mu gbe, I miẹn wahala, if wa fẹ ko khian, ẹ ọ rhie mẹ khian, I mu problem nọ ma. E girlfriend wẹ ni, ghẹ ma vbe, ma vbọ, ma fẹ ko a gha wẹ, morning duty o, evening duty o, mẹ a gha rrọọ vbe ota, iran rrọọ vbe owiẹ. I stingy, I miẹn ghe girlfriend wẹ ni vbe stingy, there is love in sharing. Ẹ sẹtin rhie fo, iyẹn ọkpa khian sẹtin, unu ọ sẹtin vbe uwẹ, gu mẹ do a help ẹre. But mẹ lecturer nọ rre position wa ye evening lecture, afternoon lecture. Iran gu lecturer ghẹ, mo gbe vbene u miẹn mwẹ na, ẹghẹ ni ne u ya kpe, I gua ya wẹ style, doggy style, wheelbarrow style, turkey style, up and down style, I miẹn ni sẹtin give you. I wa surprise you. Na talọ gbe, since we wa sẹtin. You are so serious about it. Ne uwẹ ghe kherhe na. Okay, the problem is raw. No do give me problem again, I say. Izuọ, ya wa, e girlfriend wa, wa call we, ikpa wa wẹ rre. Mi a ọghọ de ya rrie owa. You give all my wahala. Okay. Yeah, I give you a feedback. Let me think about it. Ukoyo. Understand? Yeah. I gha de vbe ota na, ni ma do sun. Take it easy now. Take it easy. Huh? Ya ti wo. You understand? Wa fẹ ko, eh? Ukoyo. Iye tita ma vbe ọse mwẹ ghe boyfriend mọ hin. But ẹ gie girlfriend mwẹ họn o. Iyo ya. Wa wia wa sẹ o. So what? miẹn, wa ti wa burst, wa khian. Imẹ ma tama ruẹ egbe, vbọ sunu, do tie mwẹ ba. I have date you for years. Ma wẹ ma gbe ima ma van. O, I wa si ọnọna na. Ẹ, so wẹ date fine. Irẹn ghi ma o. I wẹ ghi gualọ ẹmwẹ nọ a. Ah ah. I miẹn ọmwa nọ rhie nọ ẹsọta. Yes. With confidence. Yes. So, mẹ ma ya. Ẹ o nian. Mẹ ma ya. 2 minutes ne uwẹ rre ni, ẹ ya mwẹ ni khian. 2 minutes? Yes. Okay. 2 minutes ni gha rre ni. But u gha tie mẹ baby, baby nian. Na force. What one you go want to answer? Ekiabẹ nọ. Yes. With confidence. Yes. Ọ wa rhie nọ ẹsọta. U ma ya na wẹ gua ru. U rre 2 minutes a do ni. Sẹ mẹ a re. Yo. Ẹ na te gbese na. So wa mẹ ma ya. Okay, they know that you wet me, baby. So when I tell my baby, even two here, even mo no yo mo. Even two here, mo. So wa. But men get a man. So wa. Wa, wa, no. Ẹ lẹ mẹ boyfriend mẹ. Osanobua mwẹ, a wẹ wẹ na wa de vbe otọ, wa tuatọ. Ba mẹ boyfriend. What to do? Ma rẹ mẹ. Ma nẹ ghi mwẹ na vbo nian. Gbegbo ẹ jẹ. Lare wẹ mudia vba. Ne emwi gbe egbe. Ọbugie. Ọbugie. Ugie a tunu uwa vbe ọ tuẹn vbe ẹvbo na. Ọ gha tunu uwa. I, uwẹ wa gba ru eveva ua, uwẹ na nọ jẹ na ru imuẹn na. U wa viẹ two friends, u na viọ ne ọ tuẹn. Osanobua mwẹ. Emwa vbe je vbe agbọn na. Iran wa mu iwinna rre, iran wa mu yan ru. Ughe, u mẹ emwi ne u ba ẹre. Ah, erriọ jealousy vbe sẹ. Jealousy poison, poison, azẹn, azẹn jealousy. Emwi ne ọ develop uwu egbe ẹ ma, ne ọ wa ne ọ wọ ghi yẹn ẹko. Ania. Wẹ gu mwẹ hama wẹ. Ọ gha ghe ọse eveva eso wa vbe ẹsọ wẹ gu guan. La gu mwẹ tama wẹ. Sa wẹ, iran gha rọn. Mwẹ hama wẹ. U na gualọ ọtẹn mwẹ, imian mwẹ space wa ye rrọọ. Imian mwẹ ne u gu mwẹ gu wẹ imian ọtẹn mwẹ. Ne ọ miẹn na rhie wẹ zẹ vbe ọkpa usun iran. Ọ ye rrọọ. Don't worry, jealousy. Ọtuẹn. Ọtẹn mwẹ kẹkẹ vbe avbe isi owa vbe sọ ẹ. I, rhunmwuda iye te ya, ọ ya gbe ivbi ẹre khu, ọ ya miẹn iran igho vbe Ẹdo, ọ mu a dee. Ẹ, uwẹ na wa, u za gadabu, gadabu, ọtuẹn mwẹ igho. Ọ gbe khuẹrhẹ. E police. Ọ ma easy na ya gbe khuẹrhẹ. E police gualọ, gualọ, wẹ ya die ẹvbo na. Ọ ma easy, my sister. Iran khian mu uwa. Wẹ gu mwẹ hama wẹ. This is just the beginning. Ẹ, wa ghọghọ ya ghe ne fire rua wa ya fẹ fẹ ghe. Ne fire rua wa. Efe de. Efe de, Ade. The sky is so wide, enough to contain everybody. Ade, especially Ero. Ade, ghe nu wẹ do ni. A wa da mu uwa eva. Wa eva wa lele okpia kpa. Wa wa gba ua. Eni wa je a? Hey. Ẹ o, Lare, you no understand. Okpia kpa as in how? I don't understand. Ẹ no ma understand. Ẹ papa wẹ lele. Yeah, he's my boyfriend. Ẹhẹn. Ẹ sọ, ẹ papa wẹ lele. Ẹ rre emwa na nia. Wẹ nọ ẹ dama ẹ. Ẹ o, ẹ o, Peter. Hẹ. Ya ni ghe vbe o. Ẹ o, you no understand. E papa e boyfriend mẹ. Yeah. Ẹ na wẹ mẹ a? Uwẹ friend boyfriend mẹ. Mẹ mẹ ni ta na ya ki na. E papa. E papa ne uwẹ zigha ruẹ ẹvbo. Ọ ghi ọ wẹ o, ọ wẹ o, e papa ke kpa rrie Ẹdo ke ya blow. Mẹ ọ gha gu guan. Ọ ye vbe blow rre nẹ, mẹ ye vbe nọ. Ororo nọ de fi ọba nọ de. Erriọ wa nọ. Wonder. Wẹ họn a, wa eva na gbele gbe uwa wa. E papa mwẹ okhuo ne ọ khian rrie vbe ẹvbo ebo, na wa guan na wa rre ẹvbo ebo kua. Ọ wa rre ẹvbo ebo, igho ne ọ zẹ ne uwa. Ọvbokhan ẹre ọ mu nene igho rre. Wẹ tọn wẹ. Sẹ ba ẹ. Wẹ nọ rrọọ. So boyfriend na ẹ. Baba is my boyfriend. Ọta. Gẹ ne uwẹ na miẹn ọba na, gẹ ne uwa mwẹ na gbe mọ, but wẹ ni. Igho ọvbokhan ẹre ọ lo ne uwa. Ọ spend vbe egbe ma na. Ya, ba gu nuẹn. Iwinna rẹ gbo. Igho ne ọvbokhan ẹre mu gie ẹre ebo, ọ zẹ ne uwa, ọ yin ẹre. Imẹ so, imẹ so. Ju ye vbe rẹ be dẹnẹ rio. Ẹ o, de ne ọ wẹ vbe iwinna rẹ, de ne ọ wẹ vbe iwinna rẹ. A wa miẹn emwi, u sẹtin miẹn o. Ne u na miẹn gu ma bẹghe, a nọ si ne u gberra. Ya mẹ ighe ẹvbo, ọ mu ne ẹko ne uwa eva, ọ lẹ bu ọvbokhan ẹvbo dọ. Ọ gha kọ ni gbẹta. Ọ lẹ fua uwa, wa mẹ ne uwa eje. Ọ lẹ na, ọ i lẹ vbe ikan mẹ, mẹ ma sa, mọ kẹkẹ ne ọ so. Two Face, unu khuọ ye biẹ nẹ, dọmọ ne ọ mu igho yọ ru. Dọmọ ne ọ mu igho yọ ru. Wa khian wa ma ne gbe uwa. Egbe ọkọ sọma. Egbe ọkọ sọma. Mẹ wa rre ma. Egbe ọkọ sọma. Tore nu gia bu emwi ne u suẹn na ta fo. Mo vbe usẹ. Okay. Bia si gbinna ne ma ya gbinna. Ayo wa wẹ duri. Sister, sister, la re. Hey! Hey! Irẹn ghe ọtuẹn de te ẹsọe that aside. Uwẹ. Ta nọ wẹ ọmọkhu ne ọ rrie ẹvbo ebo. A tama wẹ? Ọmwa ne ọ tama mwẹ a khama. Yes or no? Iye unu tama mwẹ. Vbọzẹ ọ ma na ya nọ ọtẹn mwẹ ne okpia? Tobọ wẹ ya nọ ẹre na, boyfriend wẹ nọ. Uwẹ ghẹ ọse ma gba khin, ọse na do nọ wẹ. Oh, yeah. Wa ki do wa na wa talọ lele street hian, what's up? Ẹzẹ yọ sẹ mwẹ ne u da na, yọ sẹ mwẹ de. Ọ wa wẹ erha ima vbe iso owa, erha ima wẹ the same thing. Ọnii ma ye vbe egbe mẹ gbe rhunmwuda ọ tama mwẹ. Ọ gu vbe mu okhuo vbe ẹvbo ebo ne u khian rhie ye owa zẹ ma mwẹ. Na wa ma te vọ ni bẹ, ọnii ma de buy the contract. And then, yeah, I got okhuo vbe ẹvbo ebo. But I told you already, we my girlfriend. Ọ tama mwẹ gu mwẹ serious girlfriend. So, emwi mẹ wa ya mu ye table talk ta khian vbe village. Mama mu ye table talk, mẹ wahala, idobo vbe rre ẹdẹ, ọhọ nọ etẹn. As far as emwi uwẹ ni ọ ye sẹtin kpaegbe ne ọ ya finish ma ya off. Mẹ vbe problem, ọhọ nọ igbe ire ma. Hey! Iyi wa fo, ne kue mu. Eke ne u mudia di ni, eva guan ke gbo. That's what you said earlier. So, mẹ problem. Ne kue mu. So, mo la wẹ, o mẹ problem. Mẹ ne uwẹ mẹ problem, mẹ ne mẹ problem. Ọ gbagbo ya gbọ, ọ na fuẹn. Ọ na gha rre owọ na rrọọ, vbene ọvbokhan wẹ ne ọ rre ẹvbo ebo ni je, ọ wa tie, u tama mwẹ egbe, yan tie na o. Mẹ gha gbe ija rre ju ẹre, wẹ ghi ru ẹre o. Dede, wa wọ si wẹ na vbe ya ko mwẹ ko khian. Rhunmwuda iran hin, rhunmwuda iran hin. I don't like it. I don't like it, baby. You understand? I like it. Thank you. Oh, nene ni ẹ kan wẹ. No worry, I am your. You like it? So we didn't know, man. Sorry, mẹ do akẹ na. Mẹ boyfriend wẹ nọ. A mẹ nọ rre boyfriend wẹ nọ. Isamaguan, tọjiẹ. Awa, mẹ. Baby. A brother, call here, ya mu egbe otọ. Yeah, mi ma wo. Brother, later. Isọwa. Nene ọmọ bọ problem wẹ. Mọ nọ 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 wẹ. Enu ẹ. Bọ si ka wẹ. Wa! Oh, u do rhie mọ bọ ima dẹdẹ da mẹ. Tu na si kẹka ma wa ejo. Ọ vbe rẹ egbe ne irẹn ya de picnic, na de egbe do sọn na wa do mọ mi ya. Ọ egbe sama. Ira egbe ni wẹ ne boyfriend wẹ. Iran ya wẹ ni. Ọ je Iran ya wẹ ni. Hey! Ọ vbe sẹ o. Ọ vbe sẹ. Ọ vbe sẹ. Awa! Iri haria! Iri bebe. Mẹ do de. Ẹ kunu wẹ. Awa! Hey, na tọna mẹ. Na tọna mẹ. Yes, o. Ọkọ ẹ, ọkọ ẹ. I will fight for my love. I will fight for my love. I love you. Awa! Awa! Okay. Ikpa! na. Wa gbe na, wa gbe na. Ẹ o, ẹ ti ma gbe na. Ẹ ti mi. Wa, igho wa gbọ. Wa gha te ba wa. Wa si gha ruọ e. Wa si gha ruọ e. Wa o, wa, wa buki. Nene, ọkọ ye winna wa kere na. Aye winna baba, mẹ mi ye gha gbele wa. Iye na bẹ na lẹ. Wa ni na, ikpe otọ, wa bẹ bo otọ, wa bẹ otọ. Ade, so, so, I don't know. Ikpe na họhọ. Ẹhẹ na. Wa gha gbe na kọ. Wa o wa. Wa gbe na. Atọ ye gbe na, iwe, iwe. Ọpa, ọpa si ya, eh. Ede wa nọ. Your fellow. Wọlé pa, wọlé, wọlé, wọlé pa, wọlé, wọlé pa, wọlé pa. Ọmọ vbe wa si ẹzọ ne uwa eva, ne uwa na ya gbinna vbe owẹ, vbe ọ wẹ iran tie ẹre ni. Ekhue mu uwa, ne uwa na gbinna rhunmwuda okpia ọkpa, ekhue uwa wa mu mi, de ekhue gbe uwa mu uwa. Boy, gu mwẹ tama wẹ. Ma ma gbinna rhunmwuda okpia ọkpa. He's my man, he's my boyfriend. Okay. Ọmwa ne ọ gha guguan ne ọ gbinna ye emwi ne ọ ghẹ, ghe ọre emwa, u gu ẹre guan. Ghe, I ma tama wẹ, ọvbokhan okhuo na wa lala o. Agbọn vbe emwi irẹn vbe ẹvbo na ghẹ, e papa, e guy mwẹ gha nọ. Ẹghẹ ne ọ ya gu mwẹ guan, I na wẹ mẹ blow. Vbene vbe ke Ghana rre ni ọ blow nẹ, I na vbe grab emwi mwẹ. Na my own. Everybody know say papa na my guy. I grab my guy. Then, wẹ ni, gba ma rre evba vbe ima gbinna vbe ẹdẹrẹ. I ma rre evba o. Ẹhẹn, emwa ni gha rre evba tama wẹ ghi mẹ dẹ gu ẹguan vbe ọ sun vbe ẹguẹ mwẹ. Make they beat me where I know say I get power to take rush am back. Now I rush am now. He rush me, I rush am now. We rush each other. La, I ma rre evba wa gbinna o. Ne uwa ya gbinna vbe owa okpia. Ekhue mu uwa, wa vbe tota, wa vbe ru enegbe uwa. Ọ sẹ emwi uwa tie ẹghẹ nene ọ si uwa ne ọ ma ma ni ne uwa lele khian ni. Ọ wa viọ uwa eva, ọ viọ uwa eva so. Yẹn kha ye ma ya gu uwa eva friend ọtẹn. Wa, ọ na wẹ emwi ọzuọ, ọ na wẹ emwi ọzuọ, ọ na wẹ emwi ọzuọ, ọ na. Ọ sẹ mẹ, ọ sẹ mẹ, ne ọ si a mẹ. Ọ sẹ mẹ, ne ọ si a mẹ. Wẹ ma ka mọ ka lele. Wẹ sẹ a ni ma nu ya ga uwẹ ọsa agbọn. Rhunmwuda okhin. Ghẹ ghẹ mwẹ tama wẹ, ọ wẹ vbe tuagbe, iyẹn oghe ne u mu lele ẹvbo ya khian. Ẹ, ma, igba ruẹ. U vbe si, wẹ vbe si ẹre ne ima na vbe gbinna, u deba. I rre evba wa gbinna. Wẹ ne ọ si ẹre, ene ọ si ẹre ne irẹn na rẹn agbọn, te ọmwa ne ọ ma nọ. Mẹ eva koko gbe uwẹ rhunmwuda u to ghe egbe. Eko. Egbe dan uwẹ. Mu nene bu ẹre ne uwa friend ya. Mẹ wa ya dẹ a. Ẹ na ẹgẹ, erikpo ne ọ fọfọ, ẹre iran to ghe. Ẹ, kí wọ́n tọ́jú mẹ́rin náà tẹ́. Efa rọ wa eva ban. Efa wa rọ wa eva ban. Iwu wa. Iya! Ẹ ma ka vbe ya gberra ma. Ah, u, a i vbe tu egbe a? Ẹhẹn, ẹhẹn, vbọ isunu, vba ke tu egbe vba miẹn vbọ. Ẹ, vbọ na gie di vbe ọmwa ni fa ruẹn, ọ wẹ ye isan hua. Vbọ wia su wẹ. Ọ ye emwi ne ọ ya ro vbe ọmwa Santos. Dọbọ, dọmwa ni ya wọ gbinna gba mu okpia. Ya vbe ta, ma kpọ na nọ mu jaki ma nọ. Iye si, nene ọmwa, ọ si wẹ a re, ọ na do, ọ na te lele okpia vbe. Ni here. Pa wo vbe ọhan kpa nọ ke Ghana. Hey, ye ba gbunu. Ye guan, emwi ni ma bẹ, emwi ni ma ọnọ. Iran wẹ ize, nene ọmwa ize. Ido, ido, ido. Ọmọ mẹ bọ ya fi. Ni mẹ a na gu ye guan. Ọyọ, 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 ọyọ. Yẹn na mẹ bọ mọ wẹ. Ọyọ, ọyọ, ọyọ. Yẹn wo, ovbi akpo ino ma tan ni liwa ni. Yẹn wo ghi gbẹ. Ago, ọ te gbẹ wa. Ni mẹ vbe azọ sẹ. Jẹ ni ma zua. Ẹdọbọ, ọ mẹ ghe ma vbe uwẹ ya khian. Wẹ gha rush mwẹ, ma rush wẹ nẹ. I wa gu. Wẹ gha ma ne ọ gha rush mwẹ, mẹ ma rush wẹ. Me rush you. Ẹdọbọ, vbe da mẹ sha vbo. Wa jun. Gbẹnọ, rode mwẹ okpia. Iya, ọmwa ne ọ gbinna ba ma mu ovbi, ọ ghi gbinna dan yẹn gbinna. Imẹ gbinna dẹ, tọ na mẹ ti wa nọ. Ne I rhirhi wa sẹ evba. Ọ kẹkẹ ma vba wa. I zẹ lọ ẹre, I ghi zẹ lọ ẹre. Cha, cha, wa gbọn, cha wẹ. Ẹ zẹ yọ ẹre. Agbọn na, ogun, emwi ogun. Emwi ogun agbo. Wẹ saro, wẹ ko, wẹ de oni ye dobọ. Nu, mi, wẹ ko, wẹ de, awa, wẹ ma miẹn. Achawo. Ni ma wo. Wa ye. Achawo. Ẹ lu ban. Ebe va gun nẹ. Ya winni wẹ, winni mẹ na, hina, mẹ ye, mẹ rrie evbare, mẹ ya rrie evbare. A fiọ na fua rrie emwi yọ. Ẹhẹn. Wẹ mẹ te ghe. Giodo, giodo. Ikoro giodo. Giodo, giodo. Ikoro giodo. Giodo, giodo. Ikoro giodo. Giodo, giodo. Ikoro giodo. Amasinmwi ayan. Ikoro giodo. Wa ghe gbinna ba. Ikoro giodo. Wa gbinna yo kpọkpa. Ikoro giodo. Kpagbe, kpagbe. Ikoro giodo. Wa gbinna yo kpakpa. Ikoro giodo. Yo, wa gha chabu. Ikoro giodo. Giodo, giodo. Ikoro giodo. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ọmọ ya ro bẹ wẹ. Tan wa filẹ itan ni gbe. Hey, gbogbo ẹguan, awa o. Mo ma gbogbo ẹguan o. Wẹ na? Gọe, ọzuọ a ma mu ki. Mẹ ghi mẹ, ọ wa fili itan ni gbe. Uwa gu zuọ vbe rhie yan. Ah. Ẹwẹ o, ẹwẹ o, ẹwẹ. Ọ ma gu wẹ guan. Ọ ma gu wẹ guan. The one wẹ wa so. Imẹ i suẹn ọvbokhan wẹ, ni wẹ ru wẹ a? I tire o. Hey, chorus. Giodo, giodo. Ikoro giodo. Giodo. Rhunmwuda, a ma gu ọrriavbo guan, wẹ te irẹn dọlọ yi. But wa i ke bẹ wẹ, by this time, wa fi gidi sẹ. By this time, ogieva na, u vbe rhie ọghe okpia. Wa vbe ya rhie kia. Gọna. Mẹ vbe ma sẹ owa nian. Hey! Rhunmwuda, I vbe miẹn emwi rhie ladian vbe uwẹ, uwa miẹn rhie ladian. Nothing. I na ẹko, I na ẹko, I na ẹko, ẹko a friend wẹ tuẹn tuẹn vbe ghe ni, I na friend wẹ tuẹn tuẹn, unu mẹ 2000, I rhie 300 ne I ma ya. Ah, I ma ya. Ija, I ma mwẹ iwinna ne I ma winna. Okay, 300 nọ, ọ ma sẹ wẹ ẹko manage, a wẹ ikpẹdẹ nẹ, ikpẹdẹ isẹn nọ, mẹ ya. Nọ rhie 25, 25 naira. Ọzuọ nọ, ọ ma kue, ọ na lele okpia vbe. Unu igho ni miẹn rhie nuẹn na, ugbẹn mẹ ya gbe uwa. Ye vbene u kọn ẹ. Ọ mẹ mẹ gbele uwa. Nọ mẹ 300, I ne wẹ 2300. Ne iran ghe vbene u ho uwa sẹ. Pa ne imẹ lele. Ọ gha rhie igho mẹ, ọ mu mwẹ ye odaro moto. I have good memories with him. But ọ wẹ ne iran lele uẹ, is bad memory. Ma bad memories, ẹ i mwẹ nuẹn. Mẹ si wẹ a re, ọ ma sẹ. Ogbo a jiju. A, de emwa ne ọ fi ogidi sẹ, ẹdẹ a gbe, wa rrie uyoko wa, ya gbe politics. Ashawo. Botanical name ọghe ashawo, ọ na ghe ashawo ni. O ma bo via kpo na wa ro vbiẹ wẹ. Hey! Botanical name ọghe ashawo, ashawo ni, ashawo. Okay, ashawo ni prostitute. Prostitute. Azua. Azua. Ọba, baba wa ni mu isi ma dia. Mama, eke na kesi na. Asasa. Sir. Iye wo? Ọ̀rọ̀ ti yọ kọ àwọn. Ọ̀rẹ́. Mẹ te bu wẹ die ko wa, Asasa wo ni ko wa. Ye o. Mẹ ya rre ke wa try number Amowie, ọ ma yo. Kẹdẹ ro ade ne uwa ya kpa. Amowie wa ya mu moto ne uwa ya kpa. Emọ ni Amowie, ọmọ na ba. Oh. More than 2 weeks, mẹ gbe vbe travel na. Ẹ nọ. So since then, mẹ ya kpa, Amowie wa kpa wa rre. Ọ ma la wa. Eche. Okay, no wahala, wẹ sẹ. Kọye. Brother, brother, ma vbe ọse mwẹ Isowa. Ọ gba rre, ọ wẹ irẹn khian gu wẹ koko. Ivbi ẹghẹ na rhie nọ mwa. Ẹ i wo, I ko ma bi ọmwa. Ọmwa? Brother, ọmwa nuẹn. Ọmwa nuẹn? Wẹ mu ẹko nẹ, a wẹ ọmwa nuẹn. Ya gba ọmwa mu ẹko nẹ. Brother, ọmwa mu ẹko nẹ o. Ẹ ma na tuma wẹ wẹ. Wẹ ni va wọ wa, wẹ na mi ni. La, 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 ọmwa na ya ku, ọmwa na ya ku, ya gba ọmwa mu ẹko nẹ. Oko wa eva plan ẹ rre. Ah, ah, brother, ẹko wẹ wa nọ, a wa gbe ya wa sẹ ọgbọ. Abeva wo. Wa wan, papa. Emwi kọ nu kọ, ọzọ nẹ. De nu kọ. Ẹsọ ẹ hama nu. Ẹ? Wa ma. Ẹ ya gọlọ nọ mu ẹko nuẹn na. E doctor vbe ta mẹ tu mu ẹko nuẹn. Ẹ wẹ tọ ni. Wọ yan nọ na. Ẹyin mu ẹko nuẹn ya gualọ nọ yan. Ogbogbo, yẹn the biology father, yẹn the. Ẹ ma vbe wẹ. Uwa gbele yọ, iwe nu mu, inu rhie, inu rhie, they sweet me, they sweet me, they sweet me, they sweet me. What's your name? Baba, iran eva rhan ne brother. Ya va wọ wọn o. Wa va, wa sia. Uwẹ khian sia, ọ guẹ sia. Baba, ẹ mọ mu ẹko nian, ọ ya. Ẹ ba kẹghẹ ẹ do ya gbe na wa. What is name na wa? Ẹ ru ẹ ya mọ wẹ. So, wa do mu kẹ, wa ti di gba gidi gbe. Wa si iwe wọrọ hia. Baba, ẹ ya bu mwẹ rrie owa, ẹ ya, owo ni va wọ wọn, a ru ẹbọ imẹ gbere. I ma gua. Ye mi a gua. Mẹ gua wa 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 ya, ọmọ yo ya. A gua kpa. Amọghe. So, ru wẹ life wẹ Amọghe. Bẹghe gie na. Mẹ tu ya sọ gie mu fo. Mẹ tu wa ni, mẹ wa fili ai. Emwi ru fun ya ma gie gbe ọ. Wọnú ẹ. Amọghe, ẹko rẹ nẹ, wa ghe na. Ayi wa wa kana. Ẹ wẹ ya ma, wẹ ya biọ na, wẹ ya biọ. Wa biọ, ẹ. Imẹ na my first wife. The first of, obo. Ya ba wọ wo, ya ba wọ wo. Ayi wa ya gbe yi. Baba gun ya gun a. Ayi wa gbe yi. Wa miẹn biẹ. Brother. Okpia. Tọmwa, vbe ya vbe je na, abo mẹ ya rre. Ọ si mwẹ nọ, ima wẹ gba rẹ. Samuel na ke wa like wẹ do. Abi? Ya wa ti mo wẹ wa titi. Okhian yẹn u travel rere na, wẹ tota do ba ima. Tota. Mo wẹ sa moto. Ah, mudia o. Imoto na ha. Na wa ya kpa evba rre ni fẹn. Imoto na. Brother. Wa rre, wa rre, wa ma, wa te sa, mi sa wẹ. Abọra, ọ yọ kpa rre tama wẹ. Do ye mu ya la ẹvbo na rẹ. A do rẹ ti fi owẹ la ẹvbo. Eh? A wẹ gbe na. Ije. Eh, brother Mudia, gu mwẹ lele uẹ. Tota wa nẹ. Nene moto ya khian. Nene moto sẹ, bi ghi mẹ ru wẹ. Oh! Oh, imoto gba. Where you got key? Etede. Baba, ọna do, nene moto. Baba, myself. Ah, wa biọ. Ge fa o, efa na mo ti. Wale, wale. Uwa ye si, uwa ye si mi. Uwa ye si. Mo fi ẹsẹ̀ rẹ aya o, mo fi ẹ. Ẹ dàgbé. Alẹ́ mi kò mú. Man. Yeah, shit, man. Nene, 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 lare, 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 lare. Mudia, mudia, nene, lare, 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 ya. Ya mi o. Ẹ pa nu wa. Igho nu rhie, egbe nu rhie. Yo, yo. Igho nu rhie ba, du rhie mẹmẹ. Mẹ rhie uwẹ. Igho nu rhie ba ni. Ya ko rhie mẹ. Igho wẹ rhie ba, mẹ rhie uwẹ. Iya. Uwẹ mọ yi na. Iya, egbe ma mu ẹ, nọ ka ma ni ku ma. Ma sa si mu igho uwẹ. Search me. Gbe wo mu egbe ka obọ nẹ, nu ya mu ni biẹ kiko khian wo. Mẹ, u gha khian. Mẹ, ite gbegbe, mu egbe hu ẹ. Ẹ wẹ ya. A ma jọ nu bu mi ade. Wa rhie igho ni mẹ mu. You motherfucker, man. Ọma. Father fucker. Wa rhie igho ni mẹ baba. Shit, man. Shit. Ọzuọ. Uwe tu yẹn wẹ. Ọzuọ. Mẹ kpo, mẹ di ore, iye di ore, mẹ di ore ya kpo. Usa, iba mẹ gba ekpo ru wẹ. You father fucker, man. Shit, man. Yẹn na kpede yẹn. Wa, gba wo nai. A ke boya biẹ na ma wọn. Ẹ ba vbe tie a? Ẹ, I like biẹ vberriọ. U ghi zua, iran u ma like biẹ, emwi ne uwẹ wa like ọ wa ru wẹ obọ na. Biẹ ẹ tu kọn, ẹ, ọ ma hẹke wẹ ta mẹ nọ rhie biẹ vberriọ. Nene na mẹ kua, ọ vbe okpere ma vbe rria na, ẹ ma vbe zẹ dia dẹ ni. Ẹ like, wọ biẹ vbe obọ na je sha ọna. Wẹ sẹ egbe nẹ, a fi obọ ya yan na ma wọn ẹ na. Ẹ tu ẹ ba vbe zua. Papa Yankee. Papa Yankee. Na Yankee na. Dọmọ, dọmọ. We are still there. London dey follow. London dey follow. London, we are you, man. We get man. We mudia ẹ. Che, che. Papa Yankee. Wa ye ni ka ne giẹgiẹ si mi, ya si mi egbe. Ẹhẹn. Gba mu egbe a. Uwẹ guọ mẹ si mi egbe na. Ozuọ. Wẹ mẹ ke mu egbe ka ma na. Wẹ mu egbe sẹ mẹ. Gẹ, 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 wẹ, wẹ. Ba bi ga ma na, wẹ mẹ mi ya. Ya we change. Na mẹ ya rẹ la e. You know. Why? Mo, Papa Yankee. Papa Yankee. Papa Yankee. Better glad o. Clear the way. Wait, wait. Dọmọ sa. Yeah. Wa tọ. Mo wa pose yẹ tẹnẹ. Ẹni kere. Na normal life na, baba. Normal life, you know. Paper na mi eche ni. Egbe wa wo rẹ. Che. Ma wẹ ma wi. A ma wi. Mẹ kele che na, a ma bi wẹ, u ti o brother fa rẹ. U ti lọri. Ẹ che che na. Che na che u ti lọri. Ye ni u ta, Papa Yankee. Mẹ a fi na. A fo te. Mọ hẹ a fu wẹ. Ba, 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 ya, ta, iwe, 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 iwe. Eba, mi a tota ni a fi ayọn nu ẹ. It's not you are talking. Give Baba hero. Baba Yankee. Lórí Abiodun ẹ. Ah, bros, bó hian o, dọmọ sa. Bó hian sa. Dọmọ sa. Ẹ, mi na bi ebi ẹnu, bros. Mommy, mommy. Egbe ma wa tota si, wa sunu. Egbe ma ra wẹ, wa tota wẹ, egbe ma ra. Ẹ, igho ni rhie rrie owa nẹ, e gualọ, e la ladian, la ladian, i dobọ dian zẹ ẹko. Di ne ọ rhie, ẹ, talọ wẹ ne ọ rhie ẹzazẹ ya. I ma miẹn owa vbe gualọ, ma vbe miẹn. Erha vbe ni khian, a te ni te gbe, te vbe gbọ vbe. Ẹ, erha mwẹ wa khian egbe mẹ fo vbe oha. Igho wẹ I vbe ya miẹn rrie. Ẹ, Uyoba zanzan ẹkpo, emwi ne ọ jọ zanzan. Zanzan talọ wẹ ne ọ jọ, ma miẹn igho vbe uwẹ. Wẹ ne I dadi ghẹ irẹn ọ rhie nene igho. Ghẹ je mẹ ọ ghi tama wẹ na ghe erha mu ọ rhie igho ni. Ọ wa vbe ya gualọ ekọ ọkpa, iran vbe wa ẹre ne ọ ma miẹn agbọn rre ne iran ya ru kẹkẹ. Igho wẹ I wa vbe rhie, ọ na wa vbe lo ẹvbo ya igho vbe ohan, ẹ ne irẹn rhie ba wẹ. Ẹ, wa ẹvbo gha rẹn ọdọ, wa gbẹke ọdọ rrie obọ. Igho ne ọ ma ma lo na, a do a sa yọ, ma na vbe khuan agbọn. Miẹn. Wẹ sẹ. Ọmọ ẹdẹ ni fi kún òní ẹgbẹ́ yà wá. Ah. Ọmọ ma gbe wọ kún. Wẹ na ọdẹ na vbe gbe na. Na ga sẹ. Uwẹ da, ta ko ya da sẹ wẹ nọ. Ofebo wẹ gunu. Mẹ ma vbene mẹ ya wan yọn ẹ. Ovbi ni rhie, kpọrọ gbe. Ẹ, ja viẹ ọkọ ke ba rẹ baba na. Ta so wẹ wa rrie, wa viọ ye otọ. Ọ wu, ọgọ kpọmọ mwẹ zẹdẹ nia, ẹvbo na gbọn fo. Ẹ, ọ ghi kun nẹ ẹdẹ te, rhunmwuda, a ma lele ẹre ikun ni, ọ ya mẹ manage two bottle. A ma lele ẹre, a ma lele ẹre. Ẹ, u ma vbe nene ikun wẹ gha khan na, take away ma rrọọ, te take away gha rrọọ, ya gbe take away va. U ma take away wẹ ẹdẹ rriọ. I mu e four carton. Ọ ma si wẹ wẹ ota so wẹ, ọ rre baba na nia. Ọ rre. Hey, Jotas. Wa tian mwẹ. Jotas. Wa tian mwẹ. Ota ita vbe nọ sunu. Ẹ gu yẹn wan yọn sẹ wẹ zin. Ọ fe bo ye be eva gun nẹ. Una re te na miẹn wẹ pastor preach in the church. Wẹ emwi ne I ta vbe iyeke wẹ ya ta vbe odaro, irẹn ru gbe mwẹ. I ru wan yọn sẹ wẹ. Wan yọn sẹ mẹ? Yes, I drunk pass you. I ta biẹ ka. I ta biẹ ka. Wẹ wan yọn sẹ mẹ? Confirm. A mu ẹmwẹ ye mwẹ ve. Ita worry. See, unu ọtan. See, unu ọtan. I dey die. Unu ọtan na. Ẹ go, London. Ọma, ya wẹ competition. Ọma. Wẹ mu ukpe eva, mẹ mu ukpe eva, na ghe ne ọ ye owẹ. Ma ya wa sa nu ẹ. Ukpe eva kẹkan, ẹ wẹ vbene mẹ wọn, mẹ te ukpe nẹ wẹ a ta gẹgẹ sa. Wa ya tota. Wa fi. Gbẹ nọ vun, gbẹ nọ vun. Wa la rọ. Ukpe eva wa nọ. Bẹni ke wọn si ẹ. Ukpe eva bi. Ukpe eva bi. Ukpe eva ha ya bi. Ukpe eva wẹ ha ya ta sẹ. Ọ ka e nu wọn. I wan carry go. Who tell me dey your talk? Wẹ wọn ni a, a gua. Sunu, nugbo ge ba sẹ mẹ. Ọ ma ni a, wọn kpa nẹ ni a. Okay. Nugbo ge ba ya la na. Hey, emi sẹsẹ wi yọ pa da e. Wẹ miẹn ni a, wẹ sẹ ara gẹ. Ya ya bẹrẹ a, ya bẹrẹ a. Wẹ si gbe. Sẹ jẹ mẹ tọn. Ọsọn nẹ de wẹ, ivbi obọ eva gun wẹ. Erha mwẹ ya kpitan. Ọ wẹ irẹn bọ irẹn vbe gua zẹ, sokpan arhunmwu eva I gha zọe, irẹn ne I gha za ọmọ egbe irẹn vbe egbe na rre. Wa la ẹrọ. Ma vbe wẹ egbe na. Ẹrọ. Sọ gbẹvọn mẹ dee. Gbẹvọn. Jẹgẹlẹ wa, ọ ghi mẹ vuọn sọn nọ na. Ẹ ya mẹ ku. Ofe bọ ya mẹ ku. Mọ sẹ. Iya bọ moto, odo tue. Dai, dai, dai. Iya bọ moto. Odo tue nẹ vbo mẹ, o. Iya bọ moto. Ekẹkẹ ma na, e mẹ na ya ni bẹ. Odo, Ele tẹsi. Yẹ ka. Iya bọ moto. Gẹgẹ wọn. Iya bọ moto, odo tue. Bread ya ladian. Iya bọ moto. Ọ da sẹ. Bread ma na ya. Ẹ fẹ si. Ọ diẹ nian. Ọ ye vbe ti, ọ lele soso. Eti. Ẹni ya sọn alo na. Odo, u ma mu ọkọ rẹ, u ma mu. Ozo dúró nẹ dùn. Oge nọ, ọ ya digest ẹ. Wẹ sa do guan gbe. Kele bọmọ do ọna, ide ni dede dan wọn. Wẹ ta wọn ni a. Wẹ miẹn. Ogun, ogun, ẹ ma o. Ẹ ma ta na. A ma biọ na. Ẹ yẹn wo fa. A ma biọ, ẹ ma wan hin uwa yan. Ẹ na wọn la jabu wa ko. Ah, ekhọe baby. Erriọ ẹre ye. Aise wa. Ojo. Mo sua vbe na. Ojo. Ne ọ ya mwẹ ya tie ọre wẹ, emwi ne ọ gba vbe miẹn wẹ, okhuo ne imẹ a rhie zẹ vbe okha mwẹ. Erha wa wan ayọn lele, ọ ye ukpo ayọn ya si ọbọbọ lele izi, si ayọn khian vbe nene superior nọ rhọkpa. Ija, ọ vbe da la ọta ne ukpo la mu ọnii fua, ọ vbe emwi gba ẹre. Ọ vbe da mẹ fua na te ẹmwẹ agbọn. Ẹ o, ne ọ ya wegbe vbọ, na wẹ, ne ọ ya di mẹ vbọ. De vbene a miẹn vbene ọ vbe khian ne ọ wan ni wẹ, vbene I wan vbene ọ di ọgba wọn, a họn wẹ yes, a group H drunkards ẹ ya họn. Sokpan ọkpa nọ, a wa do vbe ra, uwẹ bi ibiẹka ni guan, erha na wa da, irẹn wo sẹ vbe. Ọ wa wọn ne ibiẹka ni a ya, ọ ya ghẹ ne wọ da nẹ. Irẹn sẹ wa si huan yọ re, irẹn wa we. Eni ẹghẹ ọ ma rẹn kene ọ ye irẹn ye obọ zẹ kẹn wu. Irẹn zẹ yọ ra sẹ. Ne ọ wa di mẹ wẹ erha wa rhie, ọ ye obọ ya lọ ẹgi nu. Ọ gha lọ te yo, yo. Sporting wave ye ma mu. Gẹ, la wo wa mọ vbe ra. Iwinna ọre ma dẹdẹ mu mwẹ. Ide mẹ ta, mẹ ta, ọ wẹ ye iyẹn miẹn. A wẹ vbe a miẹn miẹn wẹ ne iran koko àwọn khian na, na gbara gbọgba iye gbe, sisọ wetin irẹn rhie ati yọ kẹ rinmwian rre yẹn. Let me say, fa ni uke wa mu rria. Erha mwẹ ye nọ, wẹ fẹko nian. Vbene ọ ya ye mwẹ nọ. Ẹgbẹe mwẹ de nẹ vberriọ, a vbe kpọnmwẹ Osanobua. Osa ye vbe mu uwẹ rhurhu. Rhunmwuda wẹ vbene uwẹ ye na nia, mẹ wa do rhie uwẹ ọghọ. Ehẹn, iwe marriage. Uwẹ. Sẹ da do miẹn wẹ ẹdẹ ne a viọ avbe family mwẹ rre, a do vbe wẹ a miẹn orhu mwẹ, ọ wa ye ukpu vbe abo ne uku nẹ vbene ọ ka ya bọ uku ni, ọ do yu awan. La ọni sẹ, a da wẹ erriọ i nọ ghẹ kaka gi yẹn ban, mẹ i wẹ, mẹ ghi khuiẹ ye owa ma tie ọkagbẹ ne ọ rre igue ne ọ do rhie igho rre ọmọ. Isẹ wẹ yi yẹn miẹn, ẹhẹn. Ọ ghi wa o. Ọ ma vberriọ do ta vberriọ. Okporian rhie ọmọ ne ọ mose, ovbi ọdayọn, vbene kaka. Fẹko, fẹko nia, vbene ọ viọ ole kẹkẹ. Egbe ọ khin je mẹ, mẹ wẹ khin do a na, ọvbokhan ni khin egbe ọ khọ wẹ. Vbene u ta ban wẹ ya miẹn iyuẹ, ne I ya biẹ uẹ. Ya ghi iyuẹ, sokpan ọkpa nọ ya tie ẹvbo khọn ọdayọn, deba ovbi ọdayọn, ọkpa wa ma ye. Ovbi ọdayọn. I gha da nẹ, I gha mose. Ọ gha da nẹ, ya mu mẹ vbe gọta. Ọvbokhan ghi tie ẹbọ vbe ugbo. I gha da nẹ o, I gha mose. Ya gu ma yi, wa gu ba na yi. Go on la we. Kẹkẹ wa, wa go, yọ yẹ. A wa gbe yo a, ugo wọ la wẹ. Àwọn yẹn wọ baba. Wa gbe yo a. Wa go mu ghe vbe kaka, u fẹ ko wọn. Ma na ta. Ma ta nẹ ma yo wa. A rẹ ma. Wa da nẹ mẹ wẹ. Epa vbe igho a. Ẹ pa wọn. Unu ẹmwata, iwe. Unu ẹ. Ogbe. Wẹ mu urhu kotọ, ọ wọn nẹ. Ẹmwẹ wẹ, ugo vbe kaka erriọ ye, go gbu, gbu, gbu ma danẹ. Danẹ. Paparazzi. Ah, the papa. The papa nyaki. Nyaki, nyaki. Ọvbokhan ghi tie ẹbọ vbe ugbo. Gha danẹ o, gha mose. Iya rẹ ja. I gha wọn o, gha mose. Ugo wọn la yu ẹgbẹ a. The papa nyaki. Mẹ. Aye ka wẹ ka. I ma gu wẹ guan iwan eso. Wa dan wa do kaka wa. Epa mẹ. I gha danẹ, I gha mose. Epa, dẹnu na i nọ wan. Dẹnu na i nọ wan. Iwe tu zu. Epa nyaki. Epa nyaki. Iwe. A wa brẹ wa bu yo a. Ọ ma du wa mẹ wẹ. Ọ ma du yẹ vbe wa i papa nyaki wa kpe vbe wọwọ. Dẹnu na taba, iwe tu zu. Epa nyaki. Wa da yọ ma ẹ wa. Wa bu yo a. Epa! Epa, wa zuọ vbe agbọn. Isẹ. Epa! Wa wọ na ghi usẹ. Papa Yankee! Ogbọrọ ma, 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 ẹ o pa. Emi ọkpa wa yan ẹgbẹ ni ya fẹfẹ. Ọkpẹni ke gu wẹ guan. Ọkpẹni ke gu wẹ guan, keke ne ma rhirhi a yo wa ma ro. The Papa Yankee. Oh, ọ vbe sọnnọ mwẹ ya. Ni ma sọnnọ mwẹ rian dẹ. Epa, yẹmi. Yọ ni arọ. Baska. Ya manage. Baska. Epa, ẹ mẹ mọ, mẹ nọ, ọ fi wẹ bian. Epa. Ah, ya, epa, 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 epa. Vbe khian. Erriọ nọ, Ahọzo. Erriọ nọ. Emwi ne ọ sunu wẹ, akpọnmwẹ Osanobua i wa khian dekun ẹmwẹ na. Te vbe a gualọ ewe ne a vbe ya miẹn wẹ, ẹ? Okay. Wa liba wa gberra. Ẹre na do bẹghe girl ọkpa vbe iba ẹvba. Wẹ vbe wo. Ọmọkoko ne u ta ni. Ọsẹ mwẹ nọ na. Ọsẹ wẹ nọ? Vbene girl ni ye na, ma ta ghẹ, you know, and ma wẹ ọsẹ mẹ, wa, ma wẹ. Ọsẹ ma khin na, sure. So, ma ta ni na, you know, gu mwẹ, you know, people, people, open button ọghẹ, you know, run ma ta ghẹ mẹ. Bro. Baby wẹ. Ọni wẹ kha. E baby wẹ. Wẹ wa sẹ ẹmwẹ ọnii rae ne imẹ. Vbene u miẹn girl ni agbọn mwẹ vbe mwẹ ghi rre kankan wa evba ọghẹ. Mẹ a ma keke ni vbe do vbe ye odẹ ọrhuan vbe dọkpa, wẹ ọda yan yan vbe na wọ mwẹ mẹ. Ọ te wa vbe mu ohu ẹdọkpa na wa gbe okpo ye uhunmwu mwẹ vae. So for that reason, keke ni a mwẹ back up. Okay. Reserve for that America yi. Lucky wẹ nọ, ikpa. Inu wẹ wa tie ẹzọ na sẹ? Emwi ne uwa ka mu wẹ vbe yan urian. Ọwọ a bu wa vbe sẹ, ya bu ya. Hey, baby girl. Oyo. Hey, wait, wait, wait. I don't know it. Hey, no, man, no. Vbene u miẹn mwẹ na, mẹ igho ta imẹ gualọ ne ọ gu imẹ lu ẹre, rhunmwuda ya fian imẹ vbene a ya suẹn lu ẹre. Unfortunately, na do miẹn wẹ u fit ẹre nọ, ẹ ti rhie igho ni. Vbene u miẹn mwẹ na, Ghana boy guy. Get me? E Ghana, do amẹ rhọkpa ne ọ ma mẹ vbe Ghana. I gualọ ọmwa ne ọ gu mwẹ rhie igho, I vbe ghẹ na wẹ, vbene u ya black vbene I vbe Ghana na wẹ. Igho nọ ke Ghana nọ keke wẹ ọ vbe lele mwẹ rrie uẹ. Emwi ya fẹ guẹ, I ke be rrọọ vbene ọ gu ivbi Ghana. You get me? So, wa ku iyọ ne ima wẹ gba rhie igho. Igho na te gbe wẹ na ma. Sokpan ọkpa nọ, I de te Edo boys, Benin boys, to be precise. Rhunmwuda iran stingy gbe. Baby, ivbi Ẹdo, ẹ o. Ẹyin wẹ ivbi Ẹdo iran te a stingy vbe eso. Ẹdo wẹ vbe zẹ na kẹ. I de te ivbi Ẹdo. Ne ọ sunu wẹ, thank God, mẹ vbe ovbi Ẹdo. Imẹ vbe hẹn Ẹdo vbene uwẹ vbe họn. Ovbi Ẹdo. Awa. Ya gu zẹ Ẹdo vbene. Awa, Ẹdo a na biẹ mwẹ. Igbo ne ọ hẹn Ẹdo ẹmwẹ khin. Mẹ ovbi Ẹdo. Ovbi Igbo khin. Yes na. Eni ne erha mẹ wa mu ne imẹ ọre Emeka. Eni erha mwẹ na ghe Ndubisi. Sokpan iye mwẹ ọ ke Ẹdo rre vbe dia. Ovbi Ẹdo ye vbe hin nia. Ẹgẹ Ẹdo go ẹ, iran stingy gbe, brother, la wa gualọ, wa check flat nọkpa. No, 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 no. Damiho. Emeka Odubisi, wẹ ne ya ke Ẹdo ẹ. Eni ne imẹ ya ye school ẹ, Emeka Odubisi. E document ya fẹ ne imẹ ya ye Ghana, Emeka Odubisi ọrọ. Lele vbene u do ya suẹn arigho, kẹ na suẹn arigho. Yes na, mẹ ma nọ ma vbe rhie igho ne ọ rrọọ mwẹ kpo na. Igho wa guẹ. Mọ igho, mọ igho, mọ igho, igualọ ne ọ lu ẹre. Ghana burger. Ẹ gu mwẹ ya rhie ehere vbọ. Wa miẹn ehe ọkhan mwẹ. Sẹ nana eri nọ. Eri nọ. Alright, wa miẹn igho mwẹ. Ndubisi. Emeka, yes, my name is Emeka. Igho gu mwẹ wa guẹ. Ọrọ, ri ai wọ. Afa, ọ ghi ba yan kene, wa i yan ẹre. Ya vbe a khian ẹre. Ẹ gbe mwẹ kherhe ni gbe rre iran ẹre, ni gbe rre ẹre vbe ẹdẹrriọ uhunmwu dan ni, ọ na fi avbe ọse iran na do gbe mwẹ vbe owa. Wẹ i ru gbe mwẹ kherhe ni gbe rre ẹre, wẹ i ru gbe mwẹ kherhe. Ai, bẹghe vbe ẹdẹrriọ, obọ gele da wẹ. I te ru do deba wẹ, I ghe, iran bun, ẹ ma ho ne iran gbe mwẹ rhunmwuda, I mwẹ egbe na gbe obẹghe, egbe ne egbe na Moses, ẹ ma ho ne iran rhie obọ kan. Ẹ, wẹ vbe ya wẹ, a rhie ogun yan, ka tama ọvbokhan wẹ, ẹghẹ ne iran na lele wẹ gbinna ni, wẹ 50,000 naira wẹ, ọ miss. Iran rhie nu. Iran ghẹ wa rhie nu, wẹ wa ko ya dọlegbe wẹ yi. Iya mọ gbua. Ah, emwi ne uwa tama wa de yọ, kene iran rẹn wẹ. U ma te ẹmwẹ ne ọ la wan vberriọ na. Ai, mẹ do wẹ igho mwẹ, ọ wi vbe ẹghẹ ya gbe mwẹ ni. Ẹghẹ ne iran do ya sa yọ. Iran do ya sa yọ. Iran wẹ iran kue, u rhie iran rrie ọghọ mwẹ bọ, wa ya vẹn bọ yọ. Ẹ na, iran wẹ iran kue, wa ya vẹn bọ yọ. Emwa ne uwẹ viọ ẹre nọ do gbe mwẹ. Ovbi mwẹ gua vbe otọ ne egbe ma rran. Ne ọ ghi wa yi mẹ rre na nian, igho ne iran gbe miẹn 50,000 naira. Igho, ẹ i do tama uwa. 50 wetin? Igho ne uwa do tama uwa. Ne uwa la wo ko ne uwa ba ni wo mẹ ne uwa ye mẹ o. Iṣọ mu mẹ ta na. Obuẹ, mudia, obuẹ. Ọ na tobọ mu, ọ na fi ọdafẹn mẹ emwi. Wẹ. Ayọ ne ọ na wan yọ ukpo otọ bọbọ, bọbọ ọ na mu apara ma wọ, u ma yere. Ima ọkpa wọ. La vbe ọ ghi gulu wẹ. Ama gbe mẹ. Iye ma gbe wẹ. Dede, dede, dede. Ma. Wẹ ọ nia. Ma gbe mẹ. Ewa ma gbe mẹ o. De wẹ a gbe, wẹ ma gbe mẹ, wẹ a gbe. Unẹ nọ yan mẹ. Ẹ mẹ na rhiẹnrhiẹn. Ọ gha gie uwẹ gu nia. Igho gbe, ghẹ iwe ni do kha mu uwa. Erha ọmọ vbe iye ọmọ wa la oghogho. Wa gualọ igho ni rhie khẹ mwẹ. 50,000 wa gie gba. Vbene igho ni ma na gba. Ma mi na werriegbe rre, I do rinmwian o. Rinmwian ẹre, I gha werriegbe rre, ma miẹn owa uwa na. Ya le emwa la o, I miẹn eko wa ladian. Ẹyẹn a lẹ, ọgbẹyẹn a lẹ o. I do tama uwa. Ma, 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 iran ma gbe uwẹ. U gele wa. De iran gbe uwẹ, ma gbe mẹ. Ma gbe uwẹ. Vbene imẹ na ma lẹ mẹ rhie a rhie rhulẹ uwẹ rre egbe. Uwẹ ma gbe, ekhue wẹ mu. Ukpo owa, owa na vbe ọre. Ọ gha vbe owa, ọ gha vbe owa. De iran gbe mẹ, ọ kan wẹ, kan wẹ uwẹ. Ẹ mẹ ya gbe. Ukoko ọ te a tu wẹ, wẹ ka wẹ ghe rre ba yẹn. Ha? Mẹ ya gbe, mẹ ma tu. Ọ kan wẹ, kan wẹ uwẹ. Ọmọ, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Ovbi ọkhan ne a bẹghe mwẹ vbe. Ọghọ ne ọ kẹkẹ ọ rhie mẹ. I te ota ebiẹ ba, ebiẹ ọfiẹ wa kara ne ya da. Wẹ mu yi wa na. Iye mi. Mu ya re pa ya da ebiẹ ba. Ukpo, ukpo, ukpo ya. Ovbi ọkhan ya wa bẹghe mwẹ, kene na bẹghe mwẹ wa nọ sẹ, ọghọ ne ọ rhie mẹ. I do ka wẹ gbe ya. Ọ ma gbe, ọ gbe ọ kan wẹ. Ọ ma kan. Wa, ya. Wa, wa, ya, ya, ya. Ọni, ọni gbera, ọni gbera. Wa ya si, wa ya ri go, ye. Wa ya vbe nu, wa kenu khian la nu ẹre ya gbe. Vbene imẹ jẹ na, ya vbene na ti ya. Ugbọ vbe o. Wa ma kan kan wa. Wa ko la ko rhie wa da ne wele. Ọ gba, wa ni ko. Wa ma yo wa ba sa. Wa rre sẹ, la wo wo, I diguẹ nuẹn. Osanobua wa ni da wa, I diguẹ mẹ. Ẹhẹn. Imẹ vbe uwa tie ẹre ọvbokhan ne u ya gu gbinna. Iye rre sin, ọ do talọ wẹ 50,000 ọghe ovbi irẹn, I gu uwa rhie. 50,000 ọghẹ, ọghe ọvbokhan okpia ni. Ẹdẹ ne a gbe ni ọ wẹ 50,000 wi, ẹdẹ nọkpa. Ẹdẹ ne uwa ya gbe ọghe 50,000 ye uwa. Ne uwa rre ni sisi ọnsi. Egbe ya wa gbọ, mẹ ke na wẹ. Ẹ, I just wẹ a dee ghẹ 50,000 ọghe ovbi irẹn ghe ọ wi. Yeah, erha ni a gba rrie ebe na, ọ na miẹn, ọ na talọ emwi na wa la. 50,000, a wẹ te ovbi irẹn a te a di imoto ovbi isuẹn a gbe a, vbe ọ gha rrie. Ya, ya ti talọ mẹ, de ma tama, je, I rrie o, mama miẹn o, wa la. Ah, je, ọ kẹkẹ wẹ vbe sẹtin rhie afiẹn mwẹ ne imẹ rhie iyeke. Ya ye 50,000, vbene uwẹ miẹn ọvbokhan okpia ni, ọkhọ ọmwa ne ọ gha mwẹ 50,000 vbe uwẹ kpo. Hey! U ma vbe miẹn egbe, de emwa ne uwẹ vbe viọ khian, iran vbe miẹn ya. Emwa ne imẹ viọ khian. Ọ ghe emwa ne I viọ khian, ne I wa rhie orhiọn vbọ ni, I ke viọ iran rrie mission ni, I wa si iran sẹ. I tama iran, no loose guarding, loose guarding is not allowed. Iran wa lọ ẹre, I wa vbe si iran ye ulọ mwẹ ne iran lọ ẹre ni ọfo. Ẹhẹn. Ọnii nọ. Ẹhẹn. Vbe ọ vbe ne ukpogieva eva. Erha! Ọ na mu emwi ne u ta vbe evba ni wẹ, ovbi ẹre ma gbe. Vbene imẹ na gha la mẹ rẹn, I ya yi erha egbe. Erha mẹ wẹ. Ọ wẹ iran ma gbe irẹn. Ẹ o, ọghe ọdafẹn wẹ ni, ne ọ wẹ sẹ ne ọ hin izigha gbe ye ẹgbo. Ọ wẹ irẹn. Ọghe ọvbokhan okpia ne ọ rrọọ, idobo vbe rre ẹdẹ kaka. Ghe, ọ ma. Ani ne ọ wẹ 50,000 irẹn wi. Ọkhọkhọ wẹ ne I ya ne ọ ba irẹn khian gha fi ukpẹji, erha ọ hin fi ukpẹji. Ọ ma. A tie ekpi ya gele a dẹ ni, a bọ de gbe ẹre ghi ọ wẹ te irẹn sẹ buẹ. Ẹwẹ a gele wẹ lele ebe nọ re, ọ ma khian dẹ ne a dẹ, izẹ lọ re, izẹ gbẹgbẹgbẹ, erriọ khin gha dee. La wo wo, ẹ ya gbe ovbi ẹre wa. Ọ ma, abiọmọ ibiẹka, I te vbe nọ baba, ọ gu ma rrie. Ke ne ọ ghẹ yan ya mu la o. Lare ghẹ ise ma ni. Akpokpo ọ rrie. Ẹhẹn. Beba. Ẹmwẹ igho ni ma wa rre evba na. Wẹ ladian nu ladian, ladian. Agugu. Ẹligho, ovbi uwẹ khama nọ vbe 50,000 na ta. Ọni sẹ. Eni ọ ma ko. Ẹhẹn. Ẹ o, eni ma miẹn vbe agbọn na. La wo wo. Urre vbe ẹdẹrriọ do wẹ ovbi mwẹ. God do gie ma do ya gbogbo ya miẹn 50,000. 50,000 ni. Ya ya rrie ya wẹ bọ. Ne u khama ovuẹ ne ọ mu egbe ne ọ do ya rrie. Erriọ nọ, a miẹn ovbi ẹre khama nọ mẹ 50,000. Ọni wa mu vbe a dee. Ma dee na rhunmwuda ẹre. Ẹ o, lare o. Ọmwa ne ọ khian rhie igho ya mu egbe. Yeah. Avbe na yi uwa, wa miẹn te ya ne uwa. Lare ya wẹ. Igbe i do rhie, imẹ i do rhie. U ye gbe rhie ki mẹ. Wa ma nọ na ya rhie, ya rhie owa. Irọ owa. Ya rhie owa. Ovbi ẹsọ mi wa rhie. Ovbi wa rhie 50,000 na ha. Wa rhie, wa rhie. Mẹ wẹ kpọlọ wẹ. Mẹ wẹ kpọlọ wẹ. Ovbi ẹsọ mi wa. Ẹgbẹ kiri titi ọkẹja. Ya hian nu sia ẹ, a wa yan ẹba. A wa yan ẹba. Iye ke gbogbo, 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 gbogbo. Ẹ ma wo wa o. Nodẹ, u ma rherhe rre. Ẹ o. Iye ekhọe, ọse mwa, ya wo vbe. Iran vbọ sunu? Ne ọ gua, u danmwẹ vbọ. Ọ wẹ 50,000 ne uwu iran miẹn ruẹ re. Ọ wẹ iran khian ya rhie ya ruẹ ẹbọ, ne u do rhie. Iran rhie ya ruẹ ẹbọ? Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Ọ wẹ iran khian ya rhie ya ruẹ ẹbọ, ne u do rhie, de iran gele miẹn ruẹ re, imẹ, wa vbe gba rre evba, ọ wẹ iran gele miẹn ruẹ re. Iran ma rhie mwẹ vbo. Iba ta. Uwẹ, a rhie wẹ ko. Bọs, bọs, una. Iran gbe mwẹ gbe, iran gbe mwẹ gbe vbe ẹdẹrriọ ne ọ si ẹre na wo ni mu oghe ni iran, ni iran i te asa, I ya gba oghe gbe mwẹ. Ọtasẹ, ọtasẹ ovbi ẹgbe wọn. Ẹvbo ka de yi guẹ o. Tasẹ owiẹ, ẹ o. Iya, ghẹ, gu mwẹ khama ruẹn. Enu a wa ru nian, u bu iran. U ya ye unu eteke ne u vbiẹ ẹre. Iji. Wẹ vbe gu igbe, uvan gbe, uvan gbe, wẹ ko rhẹrẹ iran, wẹ ne iran rhie igho nuẹn. Wa vokan vokan, ọ iran ya tie wẹ zọ na. Ije. Ne uwẹ a bi mẹ rhan otọ, mẹ i ke 50,000 vbe odẹ. Mẹ 50,000 mẹ i miẹn vbe odẹ. Unu gua! U mẹ gu 50,000. U na guan gu okere mẹ wa mu ba na. Ẹ o, ẹ sẹ ọkpẹ mẹ na vbe a khian dẹgbe. Ubu gua vbe otọ wa na vbe, ọmọ na wa yin sha. Ha? Ii, tasẹ ovbi ẹgbe. Ọ yan gbe mwẹ bọ siẹ. Te oni yan bọ. Tasẹ ovbi ẹgbe. Ya. Wẹ mẹ. Wa khian ma tọ. Ẹ o, wa sọ ime. Wa khian, khian, khian. Wa khian, khian o. Ẹ o, wẹ na bẹ mọ zua o. Ẹ o, ko fi wa ya. Wẹ gu mẹ, wẹ gu mẹ ya tama. Awa, awa, awa. Wa ko da o. Khian, khian. Khian, wa khian. Iye, mẹ gbe mẹ vbe odọ o. Gu mẹ khama wẹ to ma. Ọ na kẹ ya ya tie wẹ sẹ wa wẹ ba. Do asa. Ọ gha, u ma wa vbe sẹ evba, u na ya gha vbe tobọ iran. A wẹ do kpian iji. Wa a khian ne u ya tama iran. Ya khian. A khian ne u ya tama iran. Ya khian. A khian. Ka vbe iye mwẹ. Okay. Okay, something. Ẹghẹ mẹ te sẹ ni ma. Ẹ ya tobọ iran vbe rhie igho. Mẹ nọ, mẹ nọ, ti wa vbe awẹ bọ. Ẹ gbe uwa kherhe, a tama uwẹ iran na, a rhie ebe gie uwa ne wa dee, wa do rhie igho uwa. Ẹ, a nu rhunmwuda ẹre. Ẹ, de nu wẹ rhunmwuda ẹre na. Die, n tama iran nian, e do unu. Unu ẹ. La, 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 die, bi wa, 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 lọ, e do. Gbe wọn wa yi mẹ bẹ ẹ sẹ mi. La ovbi iye mwẹ, wẹ ne u la o. U na rhie ẹdẹrẹ orhua do, I ya rhie bẹghe, I na gha nọ ta. La ọ wẹ a ma miẹn igho. Ah, uwẹ, ogun a tu rọrọ yi unu wẹ dee. Iran wa fi ọmuzẹ ni, unu wa fi ẹn di mẹ gbe. Iye mwẹ. Je ma ka tama wẹ, I na wẹ mwẹ 50,000 mẹ wẹ na rhie. Gbogbo tama mẹ. Kpọ e. Wẹ gbọgbọ. U bẹghe la. Ne ọ ma gie ya da, ọ gbọ vbe gele da, ọ gberra. Ma tama wẹ. I na wẹ ne ego. Ọ ghi ya miẹn mwẹ 50,000. Nene, ọ ma de ya wẹ bọ. Ije gbọghọ ẹdẹrẹ vbe kita nọ gbọgbọgbọgbọgbọgbọ. Ẹ i gu ẹre do dia ya nọ. Ah, wẹ mẹmẹ wa nọ gbọ kan ti gbẹ. Itama wẹ ne ya gha gu wẹ guan wa ja mẹ. Dine ki ma miẹn 50. Ya mẹ 500 vbe obọ ni. Uwẹ ni, ẹnẹ ya sẹ ya ni. Uwẹ ni ju wọn gbe. Ẹgbẹgbẹ ne ya ria yẹn. Uwẹ koko mẹ ya dulu. Ya dulu mẹ do a zuan yo. Wa na ta nọgọ ne ọ ma ma na, dogbi dokpan ne ọ khian wọwọ mwẹ zuan gu. Dama, ọ sọ wa wẹ. Dama wẹ ne. Ẹ, gu ne ọ ma ma ni. Owẹ ni te like mi, but ma gbe ne. Ẹ, kẹ ọdọ, ọ ma gbọ wẹ hin. Owẹ ni, ọ zuan gbe. Dama wẹ ne o. Agbẹgbọn. Una ke emwa na kpa, una rrie owa avbe the boy ne oji ọkhọkhọ, u mu ọkhọ. Una vbe ya rrie ọkhọkhọ vbe odọ ni. Vbene una rẹn wa avbe the boy, oji ọba je vbo, iran hin. Iye, ma jo, ma je vbe ya rrie ọkhọkhọ. Igho ne u gu nuẹn, ọ be fa gu nuẹn ni. Iye, ma jo. Igho ne u gu nuẹn, ọni mu bi yu ọgua wa. Lọghọ nọ na. Igba eva kẹkan, ọ tie emwa na rrie owa ọkhọkhọ mu. Igba eva kẹkan. Igba eva ẹsẹ, ẹho wẹ na. Wa miẹn mu gualọ. Ọmọ ne ọ zuan, ọ ma ghi rhie azẹn, ọ rhie ihu. Wẹ, ẹsẹ, wẹ. Ọ ma, vbene wa ghe wẹ na, je ululẹ. Ahian mu ta rre. Ọkhọkhọ mwẹ nu. Ijọ ọkhọ. Ma mu ọkhọ wẹ o. Urhiọ nẹ, ẹ tu sọla kọn. Ọkhọkhọ mwẹ vbo? Ijọ ọkhọ. De ọkhọkhọ wẹ. Ọkhọkhọ mwẹ vbo, the boy. Ijọ ọkhọkhọ nọ ha ni igho. Ijọ ọkhọ. Ye, wa nọ na wa mu ẹre a. Ijọ ọkhọ, mẹ rhie ijọ ọkhọ vbe uzọla na. Oh, this very week, oh, mẹ rhie ijọ ọkhọ. Mẹ rhie ọkpọrọ okporo igba ẹre. Ore Daniel wa, mẹ rhie gie Cynthia. Daniel, eh? Mẹ rhie Cynthia. Ọkpọrọ okporo igba ẹre, mẹ. Ọ wọ mọ vbe? Ya yo wẹ oyi, wẹ mẹ. Ọkpọrọ okporo wa ẹre. Ọni ẹmwata ne ọ gele wa do ọkhọkhọ mu. Yi cha na wẹ ya. A wẹ wẹ na do vbe do gẹ. Ne ovbiẹ, ọkhọ wẹ winna. Ọ wẹ mu. Ọ ye Osagbokan mu ne ovbiẹ. Ọkpọrọ ye Osagbokan wẹ uwẹ vbe mu na. Ye Osagbokan, ọ vbe mu ne uwẹ, uwẹ vbe mu ọkpọrọ. Ẹ, mẹ mu wẹ. U mọ ghe ye Osagbokan, u mọ ghe ovbi o, u wẹ he ya ta vbe ẹvbo na. Abi ọmọ do a mu ọkhọ ye ọmọ ru vbe ẹvbo na? Ọ ma gba try nonsense ni. Ọ ma gba try nonsense ni do mu ọkhọ ye ọmọ ru. Ọ ma gba try nonsense ni. Ẹ, vbe uzọla na, mẹ mu ọkhọ. Mẹ mu avbe Jennifer, e Daniel mu. Ọkpọrọ ẹ mu, mẹ mu ijọ ọkhọ dẹ. Ẹ, ijọ ọkhọ, ọ wẹ ni ẹ nọ ni igho nọ. Ọmwa ni igho. Ẹhẹn, ẹ tota gbe viọ ọmọ ladian na. Ugbẹn ya ọmwa ni igho. Ugbẹn ghi ya oshi ne ọ da zẹ. Imẹ, ọ mẹ sẹ ghe khian mu, wẹ na wẹ, ọ wẹ, ọ da wa, ọ wa gbe viọ ọmọ ladian, vbene ọ da gbe viọ ọmọ ladian na, ọ sẹ ghe ne ọ khian wan vbiẹ ẹre kua, ọ wẹ ni, ọ rherhe mu ẹko. Ẹhẹ, ovbi ọkhan tie ne ọ rherhe mu ẹko. Iro ne ọ wan nẹ here, ne ọ ye ne ọ gha di gbagbe, ne ọ miẹn weti gbagbe here nẹ. Ọ i wan nẹ here, ọ wa wan vbiẹ ẹko, mẹ wa wan ẹko. Unu ọjọkhọ, wẹ gbe de, wẹ wa khọkhọ ogbugbu, wa do a lẹ hin obu, u zakọn, u ma na mu ọkhọkhọ mwẹ mẹ, ku wẹ ke irogho wẹ ne u train. Ne ọ mu ẹre ọ ghi do ẹmu o. Irogho wẹ ne u train ọ ghi do ẹmu, u yu ẹkẹ o. Ma te train ebo rhọkpa. Ma train ebo rhọkpa. Ọkhọkhọ mwẹ, wa gu mwẹ gualọ. Obu wẹ mẹ ghi lọ ekọ yi. Eke ne ọkhọkhọ mwẹ rhirhi a je, the boy, u gualọ mu mẹ. U bu irogho wẹ, u fi ya vbe obọ ya gualọ ọkhọkhọ mwẹ mu mẹ. Vbene u ma na ru vberriọ, wẹ, wẹ. Nene ọkhọ ne uwa vbe wo. Osusu gualọ gbe, ẹ i khian ya wẹ wu mẹ, wẹ na ba ọkhọkhọ ni. Ọkhọ nọ mẹ vbe. Wa lọ, wa lọ, ma i wẹ nọ mẹ vbo na. Ma vbe wẹ, ma vbe ọkhọ mwẹ, ma i wẹ nọ mẹ vbo na. Ma vbe rọ nọ do. Ọkhọ nọ vbe wo, tete ne ọkhọ na rherhe mu ẹko, wẹ te ka mẹ, ọkhọ agbọn ni. Ọkhọ nọ ma vbe wo. Ọ rherhe mu ẹko na viọ ọmọ ladian. Iwẹ ọ wan ọmọ nẹ, mẹ vbe wan ẹki egbe. Ọmọ kpẹ try nonsense ni. Ọmọ kpẹ try nonsense ni. Ya rẹ ukpo ne ọ gbe kan ye Osaboka. Iran rre owa. Iran wa khulo, iran wa ya rhie isan rre ozikpalọ. Ye Osaboka. Iran wa khulo rhie isan rre ozikpalọ dee. Ye Osaboka rre owa. Kọye. Kọ mi mẹ la. Kọye. Kọ. Iye rre owa. Iye, wo te khin? Vbe ivẹ. Ọkhọkhọ mwẹ wa gualọ ne ọ wẹ a de si ma miẹn. I na wẹ ne iran rhie ọghe the boy ne u mu ọkhọ, ojọ ọkhọ. Ojọ bọ jẹ vbo. I na wẹ the boy ọkhọkhọ mwẹ ne u mu, I do mu. Ọ wẹ ne I la nian khian ma da, ọghe mwẹ yẹn ọmọ, ọ ghi ye Osaboka yẹn mu. Ọ ghi yi mẹ. Ọ ghi ye mẹ. Ọ wẹ yẹn mu. Ọghe mwẹ mu o. Ọ ghi ye Osaboka mu o. Ọna na ba ẹn. Ẹ na wẹ I do khama iju ẹ o. Ne ọ bu ẹre, ọ wẹ ọkhọ ghi ju ẹre. Ye uwẹ sẹ. Uwa, iye mwẹ ya, ọ wa emwi hia wa ta mẹ. Ihe wa ghọghọ sẹ kọ. Una, okhọkhọ ni vbe ne owiẹ, ọ gha tu kpia, ọ na gha tu. You know, wo igbo okhọkhọ ni mẹ wẹ to wa piẹn gini wa. Wẹ sẹ ye. Iyo, vbe. Wẹ sẹ. Ka mi ju wẹ na wan o. Ya wa ta wẹ na wan, ọ iloki no vbe ghe, ọ ma mi, ma mi ogho vbe gina obọ. Ugbo ma ye vbe kha ọ ghi ju wẹ, ne ọ si mẹ, ẹ ye mu. Ukpo ne ọ gba gba asọn, ọ biẹ ọmọ, ọmọ erha, the boy. Wẹ na yobọ khẹkhẹkhẹ muẹn. Awa. Ọmọ mẹ ti muẹn, wẹ ne ọ tie mwẹ. Ọ khian stop him now. Rhunmwuda ne ovbi Osa dee, ivbi ẹre ya ghi solo sio, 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 sio. Ne ọ ghi wu iye irẹn ma ghi. Ọkhọ. Ọkhọ ne ọ wa la wa gie ẹko ọmọ ne odẹ. Ye. Eh? Wa ba wẹ rre owa. Ẹ ọkhọkhọ. Ọkhọkhọ ne ọ wa gbe ọmọ ne ọ wa rhie iwe eva rre. Ne ọ wa viọ ọmọ ne ọ rhie iwe eva khian. Iye ẹko khian evba. Ẹyan ma miẹn iran to khian sio sio, I ma miẹn iye iran. Ne odẹ iye iran, iran vbe iye iran gba la ẹrhu iran na vbiẹ. Owiẹ na ne kpolo dee, iran ru sio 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 sio. Iye iran gualọ si ma miẹn vbe ivẹ, ẹ i wo wẹ lele ẹvbo khian si. Ye wẹ ma nẹ the boy, ne agbọn ya yu mu ọkhọ. O the boy, ojọ ọkhọ. Iseva. I na la ojọ ọkhọ, emọ khọkhọ ne u vbe mu mẹ, ẹ i gualọ si. Ọ wẹ ma mọghọ mẹ, ọ gha ye Osagbokan yẹn mu. Hey! Ọni the boy. Eh? Ọ gha ye Osagbokan yẹn mu. Ọ gha ye Osagbokan yẹn mu. Eh, ye wẹ la wa. Eh. Mi a wẹ mẹ tu mẹ ya miẹn the boy. Ẹwẹ, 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 ẹjọ vbe la. Wẹ ma ti gọ khin. Wa vbe sẹ evba nene uwa, emọ izabọ ya mu fifu wa, ivbi erha ọnii je. La vbe la. Ẹ o, ya wa nọ ẹvbo gu mọ ọkhọ khin. Ẹ o. Ẹ, ovbi agbọn idagbo vbe gbe ọkhọkhọ lare, lare. Eh? Lare. Ye wẹ a khian, ya te ya miẹn ọmwa. Ewi vbe jo. Lare. Ẹ o, ya miẹn ọmwa. Lare ọkhọkhọ de, ọ tobọ ẹre ladian, ovbi agbọn idagbo. Ọ gha di bọ vbe mu. Unu ọ gha do a kha ghi yan ọmọ ọkhọkhọ. Iye a ta, ọmwa ne ọ mu ẹn nẹ. Ide ni wa, ya miẹn ọmwa vbe gian. Lare vbe oye. Isodọ, ya miẹn ọmwa. Iran gha gbe kpalumaluma khin, ẹ gha gbe ye ọmwa ru. Ijo. Ẹ gha gbe ni bọ ye ọmwa ru. He reach that place. Ye bu khian. Awa rere vbe ta wẹ sẹ. Ọ ma do nẹ mwẹ vbe a? Ye sẹ vbe sẹ mwa. A miẹn okhuo ne u gha gualọ ni. Edibo muẹn. Edibo. Eso ẹ wa tama mwẹ vbe na. Iye eso wa tama wẹ wẹ Edibo mu ọkhọkhọ imẹ. Ọ wa mu ọkhọkhọ imẹ. Ọkhọkhọ ne imẹ gualọ ne ovbi Adesin. Edibo. I ọkpẹ ni ke tie ọkhọkhọ ni ne ovbi Adesin. I ma miẹn vberriọ na. I ma ghe Edibo mu ọkhọkhọ, ọkhọkhọ ni. Ọkhọ ne te kpa yi wa. Ọ wa kpa. Edibo. Ọ wa kpa. Ẹmẹ, mudia kẹmẹ. Edibo. Ọ kpa mẹ ti due a. Ọ wa gu ba ẹ wa ọkhọkhọ ni. Ọ wa. Wa fẹ ko. Eka wa vbe ta. Ẹ o. Ọ di yi ẹmwẹ ọkhọ. Oya agbọn ye. Erha ira, iye ira. Ọkhọ mwẹ ne u mu wo, Edibo. Ohan ma mu, gold ma mu wẹ. Mọ rriọ. Wọ rriọ. Wọ rriọ. Wọ rriọ. U na miẹn unu a khama ne wọ rriọ ọkhọkhọ. Hi. Mother, de na. Ohan vbe mu wẹ. De na wẹ, eh? What? Iwo gbọn. Ọgbọn gbọn. Ah. Ẹrọ gbẹba ni yo. Ah, ẹrọ gbẹba ni yo, Edibo. Ah. Ne kue na mu ne gẹgẹ nu je. Na ho hua. Ọmọ na wo ne no ta mẹ. Ọkpọ uwa ma gbọ egbe vbe ẹdẹrriọ ni ọ ma guan. Okay, iri mẹ yi. Ija. Ẹ, iri mẹ yi ki Edibo. A wo tubu wa mu ni, ọdún arọ mẹ. Ẹ wo tubu, ọhún ẹni vbe tobọ mu sef. U ye guan, egbe mu wẹ. Egbe mu wẹ. Mu na koko, mu na koko ọhọ nọ, nọ, wọ kpa hia. Ọhún wẹ. Wẹ, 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 wọ kpa hia. Wọ ja wẹ mu ẹ. Efi owẹ ni wọ. Uda, ẹ ma ma gba zuọ. Come on, come on, come on, come on. Wẹ. You are get out, get out. Èmi here ati ẹbọ nínú wọn. Sister, o ma lẹ tẹ baba ni iwe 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 iwe. Ọgbọ, ọgbọ, ọgbọ ba mi. Ọgbọ, ọgbọ ba mi, ọgbọ ba mi. Ah? Ọna iwinna ne ọ winna, ọ wa lele, lele ẹvbo ya khian. Iwinna ye sọ na. Koko ọkọ nọ ma ma wan na. Oji, oji ọba ji ẹvbo. Ori mẹsẹ, ẹ ni, ẹ yi ọhọhọ iri mo nọ na mu. Emwi lọ, ọdiọn wẹ, emwi lọ ọdiọn wẹ, ọ te rhie imẹ ọyọn na idunmwu. Ọhọhọ. I vbe gu wa manage ọhọ, wa unu ya. Ọni uwẹ khian idunmwu kie. Emwi la ni ọkọ ọdiọn wẹ ni, ọ wẹ khian idunmwu kie. Ọhọ ni wa, iwe ni wa. Nena vbe gu, nena vbe ẹkun wa. Wẹ, iye ne ọ biẹ ọmwa ẹwa to. Ọmwa ẹwa to mẹ. Eyi mẹ yi mẹ yo, eyi mẹ yi mẹ yo. Sẹni wẹ ye na. Eyi mẹ yi mẹ yo. Wẹ nọ biẹ na sha gbogbo. Awa ma, ne uwẹ na gbe guan na. Nọ biẹ, nọ biẹ, nọ biẹ, nọ biẹ ashawo kẹkẹ nọ biẹ. Ojo ọhọ de nọ ma sẹ. Ọhọ ma eni ọ zuọ. Ẹ Daniel te ọhọ wẹ. Ẹ kpọrọ na. Nonsense. Come on, get that thing. I no dey go anywhere again. Ya wa rhie for teraka, ya wa finish it. Nonsense. Wọ́n gbó ẹ. Akineke. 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 Ó gba ẹte wẹ. Dọmọ ne ọ ya le bia vbe mwẹ ya dolo ọkhọ viọ. Imẹ. Aro. Imẹ tó fọ mu na. Dede, dede, dede. Baba gbe ni. Dede. Uwẹ hin ta na wẹ, ẹ uwẹ ọ dolo ọkhọ mu. Ẹ wẹ ya le bia vbe mwẹ ya mu ne ọkhọ. Ẹ u, wẹ ye mẹ vbe agbadu ni. Ẹ u na re. Na i kede da di mẹ dumu. Mẹ vbe agbadu mu ọ na re. Ma dumu kẹdẹ do a de. And wa be try. Uwu nẹ. Okay, wẹ hin ta mẹ nọ, u ma vbe nọ ọkhọ khian ẹ. Ẹ u gba nẹ, u dugu na. Ẹ to te danmwẹ owu mẹ so, wẹ ne bu ẹmẹ rhunmwuda, ọ wẹ evbare ke ovbi ọmwa ya na, wẹ ne bu ẹmẹ, u vbe do learn vbene a du mu ẹ, ẹ to te danmwẹ, but e ya fẹ mẹ wa ko si a, wẹ iran meet up nẹ, I ẹko mu ne iran, ọ ye ma wa do ya ra ẹyọ mwẹ ro. Imẹ o, imẹ mu. Imẹ mu. Danu, danu, wẹ wa. Hàn? Danu wẹ. Danu wẹ. Bu mwẹ dẹ wan. Bu mwẹ dẹ wan. U worry ya. Bu mwẹ dẹ wan. Ranu, do mu ya ma. Akwa bua. Yọ hẹ. Miẹn. Na do adu lọ hẹ. Iwe dia mẹ da. Ranu wẹ. Zua vbe agbọn. Ẹdẹ mu nẹ. Ya gualọ ọkpa tu mu. Ọ ye iran tu vberriọ ni. Ya gualọ ọkpa, anyone. Anyone ni ya wa relax ya mu. Wa okino kino wa, ya wa sọ ọkpa igue. Ya wa sọ ọkpa igue. Sandra vbe Jennifer ọkpa. Kọye. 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 Kọye, ẹse. Kọye, kpabe. Jennifer ọkpọ nọ. Ọkọ ni nọ gẹgẹ wa tule mu, 'cause inside ni ma ya ya. Da. Kira te di ria ni. Pastor, ewe tu wẹ ne a gbe kan rẹ. Wẹ ne a gbe kan. Yo, wẹ ti a gbe. Before. We get that, yo. Eh? We get that, yo. Ọkhọ mẹ gualọ. Dọ, wẹ mẹ ọkhọ wẹ, wẹ mẹ ọkhọ wẹ. Eh? Yẹi, emwi ne I do tama wẹ na hin na, eh? Ya ru egbe miẹn wẹ miẹn ọkhọ vbe idunna. Emwi ne ọ ba vbe a rrọọ. Zẹ vbe erha mwẹ. Wẹ erha mwẹ, emwi ne ọ ba mwẹ, ne ọ ba mwẹ, ẹ gele rrọọ. Ne ọ ba mwẹ rrọọ. Ene ọ jọ wẹ ma sẹtin guan, iwẹ hẹn sẹtin guan yọ. Wọ. Ẹdẹ ne uwa vbe egbe danmwẹ, eh? Avbe boys mwẹ, iran gbe uẹ. Mọ. Ẹ, get that thing. Get that thing. Yẹi, Ẹdo ya kpitan wẹ, a i tama ọmọ ne ọmwa ọkpa ru ugbo rre. Then ọmwa rhọkpa wẹ egbe so vbe ẹvbo na wẹ ọkhọ khian wu iwẹ dibọ muẹn. My brother, I'll finish you. Tama wẹ nẹ. Ẹwe, a mu emwi dede. Wọ gele si igho ne iran, wọ si ọkhọ ne iran. Ọkhọ khin iyuẹ nọ, nene ọkhọ khin iyuẹ nọ khuọnmwi. Mẹ gbe ọkhọ khin iyuẹ, iwẹ ne ọ ka fọ ọmọ nẹ. Uzuọ. Ọ kha gbọn ni hin. Ọkhọ ni gbe vbe ẹdẹrriọ ni, I gbe vbe ẹdẹrriọ ni, I gbe vbe ẹdẹrriọ ni. I wa va ẹre, ọ na mwẹ kidney problem. Uzuọ. Ọ kha gbọn, ọ kha gbọn iyuẹ mwẹ. Ẹwe. Gualọ ọkhọ mwẹ do a distract mwẹ ma na. Kidney problem ọkhọ wa ya mwẹ vbe ẹvbo na. Uzuọ. Suspect ọkhọ khin iyuẹ ni hin. Suspect. Suspect. Obọ miẹn evbare. I kidnap ẹre. Suspect ẹre nọ. Uzuọ. Daniel nọ mama. Nonsense. Eh? Ya ke vbe de ovbi ẹna na. Kekede. Ẹ o, ọkhọ mwẹ nọ, ọkhọ mwẹ. Ọkhọ mwẹ nọ. Ẹ o, I na wẹ ne I lele ebo ẹmwẹ Akinikpi. Ọ na lele Akinikpi, Akinikpi bọbọ ọkpa na yẹn na wi. Ẹ i na wẹ ne I mu ẹkpa. I na do gbalọ miẹn. Every time, every time, I take dey warn you. No follow Akinikpi, ẹ follow Akinikpi, ọ na follow Akinikpi. Ọkhọ mwẹ nọ, mẹ wa yan ẹn. Dibue. Eh? Dibue. Ọkhọ mwẹ nọ, ọ yẹn mi. Ọ yẹn mi. Nana jo, school gbẹkun. Dibue. Ẹ wa na khian na. Ẹ o. Ọ na lẹ, I tama wẹ I lele Akinikpi wọn. Ẹdibọ, ẹdibọ khian gbe ka rọsẹ nẹ sẹ ẹdibọ na. Ọ gbe ka rọsẹ nẹ. Ma na gi yan ba na. Lare, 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 lare. Ọkhọkhọ mẹ vbe gualọ khian. Uwẹ obọ oji nọ oji. Ọ vbe kọsẹ udu uwa, abi uwa vbe rriọ nẹ. Ọkhọkhọ Greek nọ fua, nọ je vberriọ. Umiọn. Nọ ho ni. Ẹ ne ọ wa khọ mwẹ, ọ khọ mwẹ. Yẹn o. Wa rhie. Wa ma mu. U ma miẹn. Ma miẹn, ma miẹn. Te u ma miẹn abi wa ma mu. I ma miẹn, I ma U ma miẹn. Wa ghi ya rẹn ghe ọ khọ mwẹ, ghe ne ọ khọ mwẹ nọ. Ọ khọ mwẹ kakabọ. Are. Eo, iye, ne vbe do ye obọ ye rẹn ofẹn Osanobua. Ijọ wa biẹ na. I wa stay ni mẹ. Iu, iye mẹ, ọmọ na wi stay ni. Lare, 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 vbe obọ ji na oji. Sikẹ mwẹ. I wa stay ni mẹ na. Mami, o miẹn agbọn wẹ. Okhọ ne u na rhia ne u sin, a rhia ne ọ gberra. Ọ wa re uwẹ nọ nana. Ọ gha rhia na wa deba ẹre nẹ. Owiẹ nọ. Ọ lẹ emwi gu ọmwa obọ ji na oji. Jọkọ. Ọvbo wa vbe odọ ye. Kọye, odọ vbe vbo? Ma rrọọ. Ọkhọkhọ mwẹ gualọ khian. Ọkhọkhọ a ghi kilo fua. Ọ dọ mwẹ uki ha vbe ye na vbe, ne ọ vbe rhie agbọghọ vbiẹ rẹ. Ẹ i wa gualọ khian. Dọ mwẹ kọsi du uwa odẹ ma rẹn. Ẹre ne I vbe gualọ lele ilidu na rẹ si ma vbe nọ ha rẹ. Yo, mẹ miẹn ọkhọ si ne ẹdẹ na ya gbe sin. Mẹ miẹn ọkhọ. Sokpan, I miẹn ọkpa vbe obọ Edibo ẹvbo gie na. Ọ mu egbe ẹdẹ mu. Edibo. Edibo. Ye, la, ẹ ta ru mọ ta ẹko. Ọmọ ọmọ ye. Ye ọmọ ọmọ. Edibo rẹ gu kọ gu gu o. Edibo. Akinigbina na ye so wa. Akinigbina ma ye, ọmi. Aro jọkọ. Ọkhọkhọ mwẹ vbo? Ọkhọkhọ mwẹ vbo? Mu mẹ. Ọ, wẹ fo nọ tẹ igbinna ọkhọ. Ọkhọ mwẹ vbo, ọkhọ mwẹ vbo, ọkhọ mwẹ vbo. Wẹ mẹ yan. Ẹhẹn. Emwi ne ọ rẹn ọmwa yi, a gha tie ọmwa ẹre. Udu ukpọn viọ vbe ovẹn, udu ikẹkẹ mu, ọkhọkhọ do mu, ọkhọkhọ a na vbe gui vbe ẹvbo, a vbe do nọ wẹ. Wẹ fo nọ ye mwẹ ọkhọ disturb ọmwa vbe ẹvbo na. Ya lere unu ọmwa wẹ te ọmwa gha mu uyan, uyan, uyan. Gberra ọkhọ, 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 ọkhọ i du mu lukpo, ẹ vbe du mu lukpo na. Wa wẹ nọ sẹ ọghe mila, nọ sẹ elephant, ne a mu, ne a do elephant mu. Ọkhọ mwẹ vbo, ọkhọ mwẹ vbo. De nọ hin vbọ sef. Unu ya guan abi iruwa la wẹ rre. Unu de nọ hin vbọ, eva mu vbe na. De ne u mu vbọ. Ọkpa ọkhiza. Ọkpa ọkhọ nọ fua. Ẹhẹn, nọ fua ni ọgho mẹ, igho mẹ, igho mẹ mẹ, ọkhọ mẹ mẹ. Wọ yan ọkhọ ni. Wọ yan ẹ. Wa gbe mwẹ ba vbe emwi. U khian gbe mwẹ ba vbe emwi vbe a. Wọ yan ọkhọ ni. The boy. Wọ yan. Iye woman na. Woman na na wẹ ọkhọ na, wẹ yan yan ọkhọ, yan yan ọkhọ agric. Iye vbe. Sọ mwẹ ya wa gbe gu. Jo. Oku wẹ ko nene okhuo, ne uwa gba du ọkhọkhọ mu. Mẹ ghẹ ru wẹ emwi ne imẹ a ru wẹ nẹ. Wẹ i bu okhuo ni, wẹ vbe a wẹ emwi ne uwẹ a wẹ. Ugbẹn mwẹ obọ yi, ọ o yi, wa mwẹ nene okhuo ne ọ gba du ọkhọkhọ mu. Wẹ ka rhie igho ọkhọkhọ imẹ ne imẹ nẹ. Rhie mẹ! Rhie mẹ! Wa rhie mẹ a? Ugbẹn na wẹ yan yan ọkhọ ni. Yo te wọ ni wa vbe mu mẹ mu gun. Gu mẹ tama wẹ. Ẹ ne uwẹ dẹdẹ gbọ yi na. Ọ ghi sa nọ rrọọ, ọ gha gbe agha nọ rre uwu ẹvbo dọ ni. Ọ ni mẹ tie amọ a wu mẹ so wẹ, ọ tie ẹbọ ra, ọ wẹ anything. Ẹ uwẹ ne ọ yẹn mẹ so wa. Ẹhẹn. Rhunmwuda ne ọ ma na miẹn igho a do jija ya saleto, ọ wẹ ne a mu a rẹn. Emwi ne imẹ re ẹkpo imẹ na, ne ọ rre ẹkpo imẹ na, ọ sẹ ne ọ ra gbe agha. Tama mi bas, imẹ a wa. Ọ ma miẹn igho ya do jija, ọ ma mẹ te ikhuẹ rọ saleto. Ẹ te na gbọ, ọ ma miẹn igho a de emwi ne iran su ti isi le to. Ọ na gbe agha, gbe agha ne gbe. Yọ koko mẹ. Ọma, I ke fi obọ. Yọ koko mẹ. I ke fi obọ. Asu wẹwẹwẹ. I ke fi obọ. Asu wẹwẹwẹ. The boy. Una kue mi. Gu mwẹ gu ẹguan. The boy, gu mwẹ gu ẹguan. Ayu wa do a miẹn azẹn kue vbe ogiavan gie ogo. Wẹ ma siẹn vbe ẹguae vbe ẹdẹrẹ wu azẹn. Wa do a miẹn azẹn. Mẹ ghi gie ti miẹn kue vbe ẹguae. Ẹ secret mẹ rriọ ghi mẹ. Imẹ ma rhie ne imẹ ya gbele ọmwa wa. Imẹ ya khakha ne egbe imẹ. Azẹn ne imẹ, imẹ ya wan owẹ, imẹ ya khakha ne egbe imẹ. Mẹ ya gbele ọmwa wa. Imẹ ghi khama uwẹ. Ya khakha ne egbe na ne usun akoko ẹwe. Ẹ, koko ọkhọ. Ẹ, emwi ne I yo rhirhi tama wẹ na nian. U gha rinmwian emwi ne ọ ma nuẹn, irhu uzọla ọkpa nuẹn. U gha rhie igho khọkhọ mwẹ mẹ. Dẹghe erriọ mu khọkhọ mwẹ gu mwẹ. gu wẹ ka gbe agha, I khian khama wẹ. Eni mẹ a ru ye uwa, ọ khian ya gbe agha ya mu ohin mẹ vbe ẹvbo na. Ọnii na gbe ọ ma miẹn igho a de vbe do sisi asaleto. Ọ ya sẹ uwa vbe otọ vbe na, ya sẹ uwa vbe otọ vbe na, ya uwa. Imẹ khian khama uwa wẹ, ẹ ne ọ mu iwẹn na gbe agha mu ha gbe agha sẹ mẹ. Mẹ, ẹvbo na, wẹ na mẹ. Wẹ, Yọ vbe wa mi nọ viọ ẹ. Ọkhọn wẹ ya wẹ anything. Ọkhọn ya tie ẹbọ. Igbẹvẹ ya wo ka vbe ọdọ ọdiọn wẹ. Igbẹvẹ ya wo ka vbe ọdọ ọdiọn wẹ. Ọ ma mi. Ọ ma kan mẹ. Ọkhọn ya tie ẹbọ ya wẹ anything nu a ru. Nonsense. Ọ wẹ, i du ọkhe. Ọkhọn nọ fọ nọ ma ma, nọ ma say too much. Ọ ha griki, ẹ ri ẹ tọ wu. Nonsense. Erha ọkpa sunu. Ya kini ikun nọ ma ma, nọ ma mu, nọ zuọ. Edi boy, emwi ẹre, ọ wẹ emwi ẹre ghi hin ban. Wẹ emwi erhirhi miẹn ẹre khian rri, ọkhọkhọ vbene ọ mu ni. Vbene ọ ma ha sa mẹ. Edi boy, emwi mwẹ ọ khian la egbe vbe asọn, ọ khian la egbe vbe avan. Unless ọmọ ọkhọkhọ mwẹ, ọ rhie ghẹ, ọ rhie gu mwẹ, ọ fo ne ọ fo egbe khian na guẹ. Ẹ o, vbene ọ ma rhie rre, oghe nọ. Uye wẹ iran gbe emwi, emwi wẹ iran gbe uye. Edi boy, te ọ khian ju unu ke mwẹ ọkhọkhọ ni. Emwi mwẹ ọ khian la edi boy egbe vbe asọn, ọ khian la egbe vbe avan. Ọ gie na tie uwa. Ma ya fẹfẹ rẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Wẹ edi boy, ẹ gie ọkhọkhọ ni rre idun na rre wẹ. Vbe levba sẹ evba, edi boy na do ọkhọkhọ iye mẹ mu. Iye mẹ ya nẹ edi boy, edi boy ma siẹn, ọ wẹ irẹn muẹn. Ẹmwẹ na i tie uwa na na wẹ, keke ne a i na miẹn edi boy, ghẹ te ima gbe. Ẹ o, mudia nẹ o, ne imẹ nọ ọta kpa. Uwẹ ghi nẹ edi boy wẹ ọkhọkhọ iye a muẹn, irẹn fiẹn. Ọ ma siẹn. Ọ ma vbe fiẹn. Ọ ma siẹn. Iye, wa la wa mobọ miẹn wẹ edi boy khian uyi ye ẹvbo na. Ọdiọn wẹ keke vbe avbe eni wan ni rre ẹvbo na. Iran ma nian vbe guan kẹn. I ra vbe miẹn uyi a. Egbe wọọ mwẹ o, egbe wọọ mwẹ. U kha ẹbọ wẹ eke ne a rhirhi na mu edi boy na gbe. Ẹ, mẹ ta ni. Agbẹ, ẹ te lọghọ. Wa wẹ na wa khian banbanna banbanna, na ya gbe, imẹ wa lele uwẹ yo, na ya gbe. Sokpan, emwa ọbiọe, a gha do wẹ na ya gbe ban, a na ghi do miẹn wẹ evbibiọe do rhie owẹ do ladian, iran na do ya rhie olakpa do ya mu ima. Olakpa gha ghi nẹ ima wẹ vbe ọ ye ima ya gbe. De emwi ne ima khian tama olakpa wẹ ima muẹn mu ne ọ ye ima gbe? Ẹmwata ni hin, uviọn gbe yi. Ẹmwata wa ta. Ọ wẹ na wa ya khian gbe vberriọ na. Ẹmwata ọ ta. Imẹ gha te zẹ ovbi ro ne a gha baba ẹe. Eke ne a na muẹn wa ginna ọkhọkhọ ni, a ghi wa da yi. A rẹn vbe ọ gha ghi resolve ẹmwẹ olakpa, a rẹn wẹ a miẹn ọkhọkhọ vbe obọ ẹre. Vbe mẹ miẹn o. Imẹ wa ya rẹn wẹ, ẹ na kpa wẹ do te mu lele aro. Ya wọ dọ. Ẹ ya ru vbene u khare. Vbene ọ ta ni ọ. Kọye. Ọhọ na, ọ wa ya. 14 eggs, ọ wa ru emwa. Ọ ghi fọmọ, ọhọ na ni igho. Ma ọhọ na, ma ka ma egbe sẹ vbe ọhọ na ni igho. Ọ sẹ. Ọ ma dẹghe. Do khọ na mu. Edibo na, ọ ye vbe ẹbo ọ lo. Edibo wẹ irẹn fian o. Ẹtọ wẹ irẹn fian o. Ọ ma, egbe ọre dọ vbe, ma vbe mu ẹn. Ya bye bye. E gala egbe na, uda mẹ ni nọ kha mẹ ni obọ e. Calm down, wa ga ya bye bye. Wẹ la ẹro, ọ rre do vbe. Wẹ la ẹro. Te wa kpa na. Wa kpa na, te wa kpa. Wa lo. Ọ ni a te wa lo be Edibo ẹre. Ọ mu ere ni wa si. Baby. Baby, ọkpẹ ne imẹ vbe miẹn egbe sẹ. Ẹmwẹ here, vbọ ye na? Ah, yes, o. Ye ye. Hey, Irogba, I dey area, I dey everywhere. Wẹ sure? Yes. La udu la re mi. Hey. Skedi. Okay. Yeah, yeah, yeah. Skedi. Usikẹ mwẹ gbe sikẹ yeke. Okay. Ẹgbẹ Edibo ẹre na. Vbe ẹmwẹ ọghọghọ, vbe ẹhiẹn vbọ. Mẹ wẹ Vibrant Youth wa hin vbe ẹvbo na. Iya, baby, ọmọ ne u aro vbe gualọ a. A dobọ vbe a Vibrant Youth. Egbe ọkhọkhọ mẹ khian na Vibrant Youth a. Eh? Inu je na, u tie avbe guys wẹ. Wa muẹn, wa treat a fuck up. We are. Mẹ ghi miẹn ọkhọkhọ, ọkhọkhọ wa fo vbe udun. Yes, yes, yes. Ọghe guys nu wẹ ha ni. Ma vbe guys mwẹ Uyi, kẹkẹ vbe Osagbọvo. Ma vbe iran vbe guan kan ẹnẹ. Ma nẹ, I na te wẹ na muẹn na gbẹ. Imọta, u viẹ wa gbe yi. Ebo ẹmwẹ ọkpa ne iran tie Uyi. Ọ na do rhie sensible sense mẹ. Sensible sense. Sense, ọ wẹ ma gha gbe ban nian. Olakpa na vbe do rre ban nian. Ma ma miẹn ọhọhọ vbe obọ ẹre. Ẹ na wẹ ma ta gele nọ. Ẹ na wẹ okay, no wahala. Kevbe a si kpa, I na wẹ okay, na fix information. Yes. That boy is a spirit. Ọmọ dan nọ. A i zẹ lele, lele, lele. Igba eva ni ma trace ẹre. Igba eva ni, a ma mu ọkhọ. E no catch fowl. E ko de wu wa de vbe iyeke. I ma rẹn o, I ma rẹn vbene ọ ya wẹ o. Ma wa kpa vba kherhe, ma wa wẹ ọmọ ọkhọ vbe evba. Ọmwa ni ma wa lele fi ẹ, ọ ma mu ọkhọ. Ẹmwẹ the boy, iyobọ mẹ wẹ, mẹ wẹ obọ nẹ vbọ o. Dadọghẹ, ọ rẹn vbene okhian ya gbe wa wa dọghọ gbalọ, gbalọ ye owa. Dọ ọ ye ru mi wẹ, nọ ọ ye ru mi wẹ. Yes o, yes o. Levba sẹ evba, vbene uwẹ vbe khian na now, u ya ghi iyeke, iyeke rhunmwuda vbene uwẹ wa ye na, wa khọkhọ pizza. Emwi ọgbọ, izu ọkhọ pizza. I will take it from you. So, wa mẹ mu wa. Oh, hey. Unu ọkhọ mu. Ẹ va nọ. Igho khiza o. Sandra. Sandra, Sandra. Ẹ ti yan mẹ, ẹ ti yan mẹ. Sandra, Sandra. Ẹ o, ẹ Jennifer, Jennifer small fowl. gu mẹ ne ọ wu. Ọmọ, ọmọ, si ọmọ yọ egbe. Gu wẹ si, wẹ si.